chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham ban na din. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhun thei lou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puijin. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei je. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham ban na din. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kipa me, iti diu hitan tin. Tuni khu mihemte gon hihen lang hile, tulai tah hi kigong lou ding ahi in. Ahivangin mihem chunga thunei Pathen in phante ti dungjuiya ichunga vai ahom ahi ti hi ihet diuvin amasan kahin phonglang nomin. Program a ilut ding tah jeh uvin, program alhangpi kahin simdoh ding. Ahivanga chu Lunghingboi hinkho thusim pa vang hi kahin simlou ding ahitai. Program choi ho chun lai hin pute phat jong ana um pon, hijongle chu hi ana kikoi khel kha ana hi in, tua hi pute phat jong hung jao ding, AWC, Area Working Committee ho phat jong hung um ahitai. Mrs. Late P. Lhingkhoneng alias Hingboi. Lungdamsa vuilimna kin gon, Minister Pastor Silun Sisit, Pastor Ningki, Pastorate Area, anikho 14/4/2023 Friday, aphat 3 PM kiti chu aphat chet chu kingah hen lang le kigei ding ahi jeh a chu, tua hi aphat ol ol a in tol theina diuva chu, tua hi kan pat jing ahitai. Amun Pa Demkhongam in Haokip in, L Phainom, reception Golhang Haoneo le nungah Neopi. Phat homtu Pa Simlaljom Gangte keima kahi tai. Kipatna la chu hi thina lui gal a khopi hoitah aume ti pa hi houbung Pathen houna labu number 438 na hi. Injo le mipin atou chim jong im diu ahitan, dinsa in sa utin, sa lhum lhum ule, kipat taona, Pa Onsei, ME Chairman, aman phat ahin lah pai pai ding ahin tin, Pi Hingboi hinkho thusim seidohna, achapa Pa Ngamkhogin Haokip, aman phat ahin lah ding ahin tin, hiche jou jou chule, in neite phat in hin jui pai pai tan tin, hiche jou phat chule, houbung te phat, houbung department ho phat hung hin tin, hiche jou teng chule department ho lah a chun Area Working Committee ho jong hung jao thei ding ahi. Houbung te phat ho hung kichai teng le pute phat, Village Authority phat, in mun a kona phatdohna le thivuina phat Minister pa khut a hung um ding ahi. Chu ikimanchah diu alhangpi khat ahi e. Tuin, ibonun ana dingkhom u hitin, avahchoi la, houbung, Pathen houna labu, number 438, Thina lui gal a khopi hoitah aume ti chu, dinsa in na, ana sao te. Aloupi jeh koiman sei thei lou. Chua nilhum ngailou, thingna jong pul ngailou. Chungsana khopi nomtah chun. Chua nilhum ngai. Sana tou hitin. Thu tamtah jong seilouvin, i program ho Pathen khut a i vapsahna taona hin bang kate. Loupi chungnung, ka houlai u ka Pau theng chungnung ka Pathen. Na lungsetna loupi tah nei chan uvin, tuni nikhon, ka nu ngaitah, eina dalhahna chungchang uva, galkang a hung vaikon gari lama, keng lama hung ho. Boina imacha umlou hel a, nangma in nahin puija angailu a hung khom ho jouse. Tuphat a dinmun a Pakai ka program ho pankhom thei dinga ka um jiuvin kakipah uvin namin theng kahin thangvah uvin kahi. Tunin Pakai phatchomcha ka program manna ding sung uva hin, minister ho mangchan lang, conductor ho mangchan lang, program sunga akimangcha ding ho jouse mangcha in lang, ka phat u chomcha hi nadei banga phat kamandoh theina diuvin, eisunoh pha thei, eisulamvai thei ho jouse a kona nangman neihuhdoh ding uvin, eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Nu Boinu in phat hin kilah le phante. Tuni kho a eingailu uva hung kalsong sopi, loi le pai, nu le pa, pi le pu te ho jouse chunga kajana salam kahin boh in ahi. Tuni in, seilou ding, dinlou ding kati le kanom poi. Mi kin a bon na kiding dinga, tuni kanu kin tah a kadin lou di chu kanom hih beh in, hijeh a chu seithem hih tong lang kahung, nei ngailut nau kipana jal a kahung dinboh na ahin, tuni in kanu nei dalhah nau ahin, kipa thu hi sei ding tamtah kabah uve. Keiho hi, chaga genthei, incheng lou kahiuvin ahivangin, kapa Bunglon a athi ni in jong, mihem, alet jengin, ahe he na hung lhai uvin, tichun kapa thi ni in jong insunga tou di kichu leuvin, mi ngailut kachang un. Tunin jong kanu hi, January tarik 7 a chu cancer ahina result hi kahet u ahin. Hiche a pat na hin, khojet khovei Lamka lang phai lang, ahe jouse hin kanu hi adel uvin. Hiti hin ama hi mi lungset achan dan ho hi kangaito le, Pakai keiho hi ipi kahiuva hibanga nei lungset ham ti thu hi ahung kilangin, hiti chun kanu dingin thilpha imacha kabol jou lou vang uvin, kachat ga vang uvin, Pathen in eilungset di eisempi ho hi kipa thu seisei jing de ti chu kahin sei kit nom in. Kanu damlou hi, inu damlou chu kipona himhim ahin mi jouse a dingin hijongle, kanu toh kana kihoulimna ji hi kaga sei nom in kanu koma, He nu, nang hi, nadamsot angai e. Kei a dingin, nang hi kanu kapa kamajon kanungjon a dinga, kanungsang kamasang a dinga, kanu te nang bou hi um nahi tan, katehpi katehpu ho la thi tan, Bunglon a kateh teni la thi tan, nang hi, kanei sunsun nahi, nadamsot ding ahi tin kasei jin. Ahile, hiti chun thei khamkham in ken jong kanu hi lungsetna thei china lungset ding hi katup pen ahin, kakoma hung jongle ngaina tah in kabol jiuvin hiti chun ahinla ama natna hi ahung kijing deu, ahung kijing deuvin anatna hi akum akum in ahung kichi deu, ahung kichi deuvin. Kum khat jong chu, Delhi a che in, abanin, West Bengal langa ka naoten apui kit in, ama hi lenna a touvin achate jal in gamven jong ache thei in. Hiti chun West Bengal a adamlou sung kho in ahung damlou in ahile, katija mama jing in, henu hungdoh in lang tu khel, gamdang a nache talou ding ahi, gamdang a nache a le kilungkham ahi kati in. Hiti chun kasei in, kati bangin ama jong in a um in, hiti chun neocha cha natna hin neitou, hin neitou in ahile, keihon katup pen chu, kanu hi kapa la nikhat thu a thi ahi jeh chun, kanu hi jen teitei ding ti hi katup u ahi. Ahinla kahin jen, kahin jen un, hoitah a kahin jen gon u le, jen theilouvin ahung um tan. Doctor pa in a result kaga vetsah ni chun nang koi nahim, a ipi nahim eitin, kei achanu kahin, nasei nom nom seiyin kati ahile, ama hi cancer ahin, agu ho jong asukha ahitan, phailanga jen ding hi, hijongle damchom lou ding, ama dinga, ama jong atahsa chauvin, jen theilou ding ahi ti hoitah a eiseipeh phat chun, ken jong ka u te koma kasei in ti chun thei dan dan kahin jen pouvin tuni hi, hitabang hi ahung lhun tah hi. Thi thei jong hi Pathen malsomna hi kit nalai in. Tuni in kanu ahung thi thei, kakipah lheh jeng in, nat thoh a hinkho aman chu kave jou pouvin, kei hi ka u te lah a hin, kei hi ahahsa ti ding ham, meithai hinkho kaman jeh hin kanu hin alungkhamna ding, kalungkhamna ding ho hi kakoma hin asei nom poi. Ejole hung lunghang in tin, asopite hi bolcha inte ti hi kichatna ngen in adim jin, kakoma hin thupha pha asei jin. Hiti chun kanu in vang kei koma hin alhasetna thu neokhat jong, kasopite ho akona alhasetna jong asei poi. Kangaito a le kanu hi nu mantam ahi dan tuni hin kageldoh deu deuvin, kaneo lai ho kahin geldoh in, kanu in eina control dan ho hi akham akham in eina control jiuvin, hiti chun tu athi kon adamlou lai in kakoma ahung jin, henu nangin nei vetkolna jeh uva hi kei jong hi kitup tah a kaum thei ahi, Tuibong a kakhosah a, meithai hinkho kaman a, kisa chavai louva kaum jong hi, nangin Pathen nagina, chate hoitah nei kho kha jeh uva, hitia kadin thei ahi, nang toh jeh ahi, nang toh phat jeh ahi, tin kanu kom hin kasei jin, ama jong akipah lheh jin, leiset a hin koi achamkim ding ham, abang chu hauvin Pathen in malsom in tin, abang chu damtheina pen tin, abang chu chate lungtona pen tin, nang jong leiset haosatna lama kachangkim poi, leiset haosatna kachang poi ti hih in, henu lungneo chi hih in, masangin Nabila iche suh lai uvin Bunglon a in khat seh seh inei uvin Bunglon a icheng. Tua hi L Phainom kho haosapi nahi in, nathi teng jongle haosapi nahi ding e, iti malsomna nachan da ding ham, kho khat nanei tai tin kanu hi kalhamon jin kakihou jiuvin ahile. Hiti chun ama jong hi nang koma kahung phat le kalungkhamna jong hi kasei thei hih e, nang hi mi phona hat in eiti jin, kanu jong hin eiging mama jing jin, kei hi ka u te sanga hi hangsan jo eisah in hiti chun, imacha seilouvin kipa thungen ahin le sei jin, tu ahung damlou ahin, kei jong kalungthim ahin, kanu hi adam jou lou ding hi kakihet keu keu tan, taona kaman jongle, khatvei chu kanu damlou ahi taona man ding katiu le, la khat ahung langin, Twipi long acholsah, twipi long acholsah ti la khu ahung kilangin ahile, chuchu kasei le, kanaote, Chandigarh na umte, Thangpao ten jong, hiche la chu tuni a keuvin jong kasah u ahi. Kanu natna hi chomkhat khongaisah e ti chu hiche la a kona chun ahung proof in, tuni hin ka inkouvin ka unauvin kanu hi kavekol thei in, hitabanga phat lemchang tah eipeu hi Jesu Pathen ahi ti hi kaphongdoh kit in ahi e. Kiging man lou hela thi jong tamtah aumin, hijongle tuni hin keihon jong kabol thei sun u kabol uvin, kanu vetkolna hin athi konin jong ni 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 thum kaum thei tauvin. Hitabanga nupi lhing eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang, kakipah e tuni in, Sopi sanggam, u le nao houbung loi le pai mun chom chom a hitabanga nahung khom u hi ka ngaito in, kanu adam lou a patna, min hibanga gal tah a, tuni a hijat ngam kit hi Pathen in nahung nau hi phatthei naboh soh kei hen lang, nangho jouse dingin jong kipana hi jo tahen ti chu ka ga sei nom ahi, sei khel um le kingaidam ute. Tuna bana, Pi Lhingboi hinkho thusim seidohna, Pa Ngamkhogin achapa pa phat kahin pe e. Masapen in, ei ngailu a, tuni nikho a kanu lungdamsa vuilemna ding kin, het hetna hin del ho jouse, ei ngailu ho jouse, Pakai Jesu Christa min le kanu ngailutna jal in chibai kahin bol u ahi. Athusim hi kanao toh khatvei ni langa chu kana jih hon ahitan. Kanu hi thakhat a thi ahipon. Kakigon soh kei u ahi ti hi kaseidoh nom ahi. Hijeh in kasopi jouse hi akap uvin. Kei hi kakipasal sah teitei in pamlang kading jeh in. Kalelut teng le kachim lha paipai jeh in. Hitichun kalah hin kei hi akilungtah sah pen le bol tah kibol a. Mitlhi kisen jongle hatah a kitim dinga kigong kana hi toh kilhonin kakitim jou jeh poi, tuni jong hitobang a ngailutna jal a hung kalsong ho hi insung mite hon jong deibang tah in kalim thei pouvin, koi koi hung ham ti jong hi ikimu vangin akimu lou atam jin. Tuni nikho hi athusim kahin seidoh masangin, Pathen in kataonau asan dan kaga seidoh nom in ahi. 99 kum in kapa hi lou chang khat jong pe man louva hi, vai pung get pung ko lah a hi dammo a thi pai jeng ahin, kijen man lou ahi jeh chun Pathen, chulai a chun kana tao jiuvin, He pa, lou chang khat beh jong ne man in lang, hospital khat beh jong chu kilhut tabe le, ti chu kana tao jin, kana sei jin, lungdamsa chunga chun kana sei, na kasah mama pen chu ahi. Tunin, hiche chu Pathen in eiphatsah peh uvin kanu chunga hin kagot set uvin kajen thei un Pathen kathangvah in ahi. Chule, adammo, ahung kihet a kipat hin, hichun, ahung ha serious langa kipat hin, kanaote ho hi, Khakhai teni hin, Delhi a, Khakhai loinu hile aumsa ahin, hilai hin um den ahin, ama hi hung doh vah thei lou ding tabang in aum in. Hiphat chun, kana sei uvin, nahung doh louva hile, boi den thei ahi, nan lap lel thei ahi ti chun, March tarik 6, 7 lah ho chun, kana kihou uvin, ama jong gangtah in, ticket ahin kilah in, Papao te jong hi achate tarik 17 March a chu exam chai ding ahin, amasang tarik 10 vel a chu ticket kahin kilah jeng ding hitam. Naote le anu hi hin dalha a, atin, chuphat chun he pu hi houpi in, katin, Sijol a kapu Jamkholun, tunin ama jong hungin, jou teng le phat man din, ama hin, kanao Papao te in ku hi boi, kei jong ka um e, lungkham hih in nanu hi, aboina chan a kei jong kana pan ding u ahin, ana tin, amitlhi pumpum toh kihou in, exam achai ding u, ajo tah chate exam achai teng u, chuti phatah a lah uva, ahung uva, ahom theina ding u chu kapu in agonpin, hiche bangbang chu ahin lap kit in. Hiche a kon chun, ahung lhun uva kipat in amau insung jong, Khakhai ten jong, Delhi a kon ahung uvin, alap uvin, kajen uvin. Ahile tuhin asuti u kichai dingin um tan, Pathen koma katao uvin, Pakai, hiding a, hia hiding thotho ahi ahile, kanaote ho, anu, kanu damlou pumpum a, akile louna ding uvin, aumpeh uva hitheina dingin, neiphalpeh leu chun tin kana tao kit uvin. Chujong chu Pathen eiphalpeh kit un tunin hitabang hi asoh in. Hijeh a chu, Pathen phatna ho hi, eima kithi thei ahipon, eiman kinop phat le kidam thei ahipon. Pathen in, chujong kathum u eisanpeh kit in Pathen kathangvah in ahi. Kanu jong alungkim lheh jeng intin, masa chunga chun, kapa chunga chun, thakhat tah in akihe in, imacha jong bolman louvin akium in, kanu chunga hin, angailu jouse jong angah doh soh kei jin. Tunia hung jong vel tamtah hung jou sangin chan ahiuvin. Aban kit in neopen a sei dingin, tu le chate ho mun chom chom a um ho jong. Hichun ahung uvin, akile uvin, hitichun, khosung le veng sunga kholjin doh ho nasan jouse le katute ho, hiche ahung hasna na hin, kanaote ho, Chhattisgarh a umte jong, chate hung exam jou ding chu, exam jou hi khat le ti ho, kiti jat na bana. Aban kit a chun kalungthim a thil nommo tah khat chu, hilai school a exam ho jong chu kichai man hi dem ti chu kagel ahin, Pathen chu jong chu eiphalpeh kit uvin. Ahile, Haijang lang katute ho jong chu exam hapta masa, tu hapta chu abol ahin, chute jong chu ahin bol chai man hi kha diuvem ti chu kigel kit. Aban in kei chapa jong board exam hin chulai tah chun aboi kha dem ti chu jouse angah chai kei in, abon chan kei in, nu lunggel them, Pathen in adei angai ho jouse phatah in abolpeh in tunin insung mite atu achate ho jouse le insung mite ho hi kalung u akim in, hitabanga Pathen in kanu chunga kataona ho le kagel sang uva phajo le hoijo eibolpeh jin Pathen kathangvah in ahi. Kanu hinkho thusim hi phat hi ahung kino thim tan tuni nikho hi, tima bang uvin khosunga, khosung vaihom upa ho, tohkhompi ho chengse in eidong uvin, tuni hi iti ding ham atiuvin, ka ucha uvin kakihouvin, hitabanga sot a kijen a vel ijat ham khat kikap jou ahitan, tuni hi ahi ding bangin authority ho le khovaipo hon nabol ding u chu keiho kahi uvin, bol da hih uvin, katiuvin, hiche dungjui chun pung 10 a thi jeh in, nilhah lhah koidoh taute ti jeh u chun thu kha gangtah in tulai media kha ngaitah jeh chun, minute 10 kah in ahe diu jouse ihe tauvin. Hichun neihung vil uvin, neilap soh kei uvin. Chujeh in, tuni nikho a hitobang program kigon ahin hung vaigei thim ta jongle, tuni hi avaigei vanga thil kibol hi Pathen in itaonau asangin, tuni nikho a hiche kibol ding ho jong hi, hitobanga vaigei thim jongle pontho tah a nandel tuntun uva, phat hi vaigei thim hijongle panha tah a ilah nalai ding u ahi toh kilhonin kasim ding, hiche hi kanu hinkho thusim chomcha hi kahin sim ding ahi. 1953 in Old Nabil kho a ana pengin ahi. Ama hi aum talou Pu Thangjangam Lhanghal le Pi Hatlhing chate lah a thum channa ahi. Penpi sopi thum anei jin, Pu Jamson Bijang Khopi le Pi Lamneng Old Nabil le Upa Jamkholun Pi Sejol ahiuve. Pakai kum 1969 in a inneipu Late Pu Lunsei Haokip toh pindan in KCA Pastor Helkholen khut a ana kicheng lhon e. Pathen ahin hou pat dan. Achennau Old Nabil khosunga chun Christian houbung hung kipat til ahi nahin, Christian ahung hi masangin a insunga konin doudalna nasatah ana toh in ahi. Houkai khom le khoppi ima ache ding le agalhat dinga, alet ding chu insung miten galgin in aging un hoimacha ana chesah ji pouvin ahi. Ama seidan in a insung mite hetlou kah in kaikhom ho ana lhan, houbung mithengte lah a lhat ding chu ana lha ngai lheh in ahi. Area khoppi le houbung mithengte kiloikhomna ho ache theina ding chun hapta khat le hapta ni masangin nu le pa seingai tah le kiphalam tah in insung toh ding kin ho tongchai jin kiphalam tah le tija pumpum in ana lhai jin ahi. Chulai neocha kaseidoh nom chu, kapu hi khosung vaipo ahin, ju neh khang ahin, insunga hi, kapate hon, kapite hon, kapute hon ana sei jiu chu kapu hin khongpu ana pang in, Ngamkhogin apu alona chu khongput he he nati jiuvin. Khonggen hi puten liuva hi lom lhang ana kai a, lapan thi man hi dan chu. Hia chu ina um man lou. Kanu ho hi sun a jan kikai man a hi na tohsah ji a. Hita chu adang in jada jongle kanu hin hoitah a akha khu ji a. Hepa neisol teitei ding hin nasei sei katoh ding hita hatah a. Nilhum khojin khovah ngailou a chu na hatoh toh ji phat le khompi ni thum che ding chu permission akilodoh ji hi. Phat chomkhat jouvin ana um, ama umchan dan ho ahin hetdoh phat un Pathen hou ding jong chu ana phatsah tauvin houbung a amin ana sunlut in ahi. Kapi le kapute ho hetlouva hi ama hin houbung a hi kapalen te ho, kapate ho, kapalen lamkaina houbung ana pudoh ahin ahin ama hi hitia chu tulai ham hile thingnoimi Christian ana hi ahi. Hitichun amaho insunga Pathen hou masapen ana hin, chujou chun a insung pumpiu Pathen ahin kipom tauve. Ama hi pendol a mi kiphat lam hat, mi toh kinah lou kingainem le chamdei mi ahi. Maljin phat bol jing mi, alungsunga hin mi setna le thuh ding chu galgin in ana ging jin ahi. Kanu maljin phat bol dan hi neocha khat kaga seidoh nomin. Bunglon a kaum lai uvin, nilhah lang an chang ding aumpon, tulai banga hilai kikah ho jong, hilai jeep ho jong umlou. Bunglon a, Nabel a pat a Moirang Bazar hung kai ho chu, hung kile doh a Bunglon a hi, gih jiuva ajo pat le jing le matah a Nabel a del jiu ahi. Nikhat chu mi 10 val ahung uve Nabel ho chu. Ka khosung mi u ahi jeh chun, amahon midang in a lhun ding jong anom pouvin, kanu chun, an chang umlou vang chun alhunsah in, hiche chun an chang mi koma, ka insah ka inlhang hoa, aguh in agahol in, ahol lam chu mi hetsah louvin ahon kit in, aum bang tah in kalha khom uvin. Kanun maljin ana gelkhoh dan chu tuchan geiya kasuhmil thei lou kasei ahi. Aji nei jou a pat insung hahsatna tampi hin toh jongle, lunggel themtah le chingthei tah in aji acha lim bol in ahi. Old Nabel kachen lai un hiche keiho pao ding dan a kahin jih u ahi. Kapa hin oisung dammona nasatah a kum phabep pi ana toh in, kum 1976 apat 82 chan chu lou ma bung thei lou toh, tong thei lou in ana um in ahi. Hinlah, hiche kum sung jong chun keiho ucha sin le lou ma bun ana bol tuntun in ahi. Kapa gamlen hat ahin, jan teng gammang buh sung a gamsa hang lah a jong eina gepi jiuvin, jan le kichat man in keiho agamlenna lamkai chu ven eikousah jiuvin ahi. Chapang khohelou toh lou buh a chun genthei hinkho kana mang jiuvin ahi. Tuitu thise holha. Hung ham a, leimata lui gal a, gam lou jauva, gi chu dinmun gimnei ana hi, tahsa thim, hiche lai hin kaga seidoh nom chu kanu in asei mang thei lou. Kapa hi, kapa te ho mong mong hi chula kapa len ahin, kapa neo jo ahin. Ahansan dan dan hi numei a dinga jui chi hilou chu. Ami hina mong mong uva hin. Hangsan thei behseh uva. Kapa jong hi agam va nom jeh chun keiho pen masang kanu le kapa kichen jou til hin, kapa hin mangvom, mang kiseh jou panpan, butu kipat lai til hin. Kanu hin hitin asei in ahi. Lensam a che ding kahe tin, lensam a che ding chu leimata vadunga lensam a che ding chu kajui jui ahile. Jan seh le pasal khat lensen a vadunga jui jui kajo lou phat in hung da tang kate kachol behseh katin ahile. Ache thotho in ahi, ati chu. Ache in ahile, pon hi kakidung pon kakijip gah tengin ahung tokah chun ka ulsa ni chup in, lou buh a chun kageh atin. Tunin kangaito a le, keiho jite toh kanu umdan kangaito ahile, akihakheh dan dan chu asei ji bei ahitan ahi. Hitobang chun kanu hi kapa nil lou hi chu. Kapa hin bol ding ati chu bol jin, tua kapa te ho jong hitobang ma chu, kanu te ho hi gadong pa behseh lou, abol got chu bol jin. Tulai ho, keiho jite ho kibol hen lang hile, ichan a kiboi dem tu hi kangaito ji. Kanu ten sei angai thei dan kapa te ho. Ache ding banga, ache jin tan chu kaga sei ding ahi. Tahsa themjilna le chate makho ding gelna jeh in, 1984 in Bunglon kahin jon soh un ahi. Kakichaudoh diu chu hahsa nasa lheh in Nabil khomol a sot tah a ana kap den in ahi. Alou theilou a gel in Nabil khomite le ngailut sopi sanggam khosahna ho jouse hin dalhan kahung kichaudoh un, phailang kahin masot tauve. Kanu le kapa Nabil kahin dalhah ding u hin, kanun, chepo hite, mi jong kihelou, apao jong, Gangte pao ki, iti kakijil thah thah ding ham, atin. Kapan che ding kati chu che ding hijeng e, atin. Chuphat chun, khosung mi hon jong akao toh, nute ho, thinglhang gam a Bunglon kiti chu gam a gamla nalai chu, tua akivatchai vanga, chu chilai a chu, thingmang kikoi jing, hitobanga chu hahsa ahin. Hiche lah chun genthei tah in gamla tah bangin gel pum chun kahung kipatdoh in ahile, kanu chun anung lang a veve jeng in tulai kagel a Lot in neipi tobang ding dan hi chu. Khomol a kemdoh chun kapa in kanu akaka jeng phat in nilhah lang tu phat dom hi angahdoh in kanu chu akap akap jeng in keiho toh avel a chun kakhut uvin, kakikhakhom doh uvin, aneo ho vang chun, ipi ham, gel khoh behseh lou, kei chan a chun, kapun a thei nalai uvin. Kanu in lang ave in, Nabil lang chu asuh ve tin, khomol a chun akap in, sot tah a akap jou nung chun, kapan kipat uvin che taute tin. Nilhum konin lang hi kahin jon uvin. Hichu, hilai hi kaseina, sot tah a akap ahi. Bunglon kho kahung lhun jou un, nei le nga, geuchal tah le hahsa pumpum in kana khosa uvin, hiche Nabil a kona kahin dalhah u ngailut chun, eihin mapui kit un, khosung vengsung a jong, lungkipah le lhamong tah in kahung khosa thei tauve. Kanu hi insung kikhopna ho le eithuhilna ho jouseuva, napau lunghan kha geh inte, tin kapa vailhun masangin insung suhtup le suhtheng ding eina hahil lheh jiuvin ahi. Chate hilna dinga aman thucheng chu, aman thucheng chu chate jaolou a, houin kai ana bol ngaipon ahi. Ajouvin, Pu Mangkho in jong ahin seitan, kanu hi houin kaina hihen lang, tengle, ama hoilai hijongle ache teng ahile, ka u ham khat beh koma hi, naote ho jouse handover abol lou ahile, mo dalhah angailou ahi nahi. Houin kaikhomna a hi achate apanglou aum ahile, aboncha holdoh cheh cheh a kaikhom chu kimangchai ji ahi. Hiche a holdoh lou chate aum le, hilchahna le gotna pe jin ahi, ama manchah phatah chu mi kiu ahi nahi. Tehse ho mi manchah, mi kiuna, ade pang hoi tah kilai lungvai jing chu khatvei chu. Hiche tobang chu ahi jeh chun, houin khatvei kailou kiti chu kanu khut kiu, kine ding ahi jeh chun, neo lai chun hiche chu, ana kipui hoisah in. Hiche neo lai a, akiu ding kichatna jeh chun Pathen lang kahin kimudoh louvin, let nungin aman eikiu tahih jongle, kabonchauvin Pathen ahin, lhagaovin, khao a kikai bangin eikai thei tauvin ahi. Chate ho jineina dinga jong pan nasatah in ana lan, chapa pasal li ho jouse jong Christian houdan thengin eina jineisah un. Ama deilhen cheh atamjo kana nei thei un ahi. Moute ho boldan le sisah dan jong vetton tah thei tah in ana khosan ahi. Koima deichomna ana neipon, kitanggol in ana puihoi jin ahi. Pasal ho sese hin dan thengin ji kana nei uvin, numei teni vang hi jolguh in ana potdoh lhonin, hijongle Pathen in eiumpi uvin, tuni hin kabonchauvin ji jong, cha jong kanei soh kei un, kanun jong atute jouse, aneo pen a pa chan gei amu thei tan, chujong hi kanu lolhinna khat ahi ahi. Kum 2004 kum a pat in Pathen henga jingkah devotion le insung maicham a taona le thumna ahin nei panin, hiti hin taona cheng ana lo in ahi. O Pathen, pata gam neipen, tin tanglou in tahsan tah in ana tao jing tan ahi. Chujou kum phabep jouvin, chenmun gimun chungchang a lingvai tah a kana um uva konin Pathen phatthei gam beh hiche Lunsei Phainom Vangkho, L Phainom hi ahung pengdoh tan ahi. Hiche kanu taona lolhinna ga ahung hitan ahi. Pendan dungjuiya chate ho min, Mr. Demkhongam, husband of Kimneichin, Chinboi. Mr. Ngamkhogin, husband of Seilhing, Hingneo. Vahkhotin, wife of late Paocha Gangte, Tuibong. Mr. Thangkhopao, husband of Chongneikim, Kikim. Hingneichong, wife of Herminlun, S. Aizang. Mr. Thangkhongkhai, husband of Vahneilhing Sara. Atute ho hi pasal 12 le numei get ahin, atuson ho pasal ni le numei khat ahi. Hiche chungchang a hin phat chesa a chun tarik 28, March 28 a chun kapa len pen hin, kanu hitia damlou lou jeng jeh hin, ama hi alung oi theina ding le kalhalhona ding jong hin tin tin, aloi le agol ngai tamtah chu ana kou khom in hiche lai in a hin maicham jong kana bol uvin ahi. Hichun aban kit in, hiche a kon chun thil tamtah, aban in ahung chaltou peh in, ajou a kasei ho ban chun. Hiti hin Pathen jal in athi ni ding ho jong hi, keiho in kagel sang uva phajo le hoijo Pathen in eipeuvin, kanu lolhinna ho hi tuni in, houbung mite ho le sting le sah le langa hung kalsong hon neihetpeh ding u kadeina bana, themcha khat akijih val a, akijih chung puma kahin sei ho. Hichan chu hin tin, seikhel ma kingai ding kati pai. Ahile, kipa umin, tuin maban ana che be kit tau tin, insung mite phat Ahin insung mite phat kan pe e, pate ho nahi diu ham, koi pen nahi diu ham. Nangho kisei dan dan hung hitante. Insung mite phat. Kipa um e ti mai inge, tuni mihem program gon ahipon, Pathen program ahin, koima chan ipel thei lou, tuni a kanu mollemna ahinkho kichaina chunga tabanga sah le lhanga kona u le nao nu le pate ho angailu a hung khom ho jouse chunga kipa thu kaga sei masat in tin, chule tabang nikho pha, phat pha eipeuva, kanu thina hijongle, hitabanga nisa le, ipi ham, boina dang dang umlou a, program ho manna um thei jeh in Pathen kathangvah kit e. Tuni hin kanu hi, acham lam lam in chomcha chan sei inge kating. Kanu hi ahung damlou patna hi nikum April lha a chu damlou pat in. Hiche lai chun adamlou lai in, tiha, khutia na loi loi a galum leu hilouvin, adammona jeh chun doctor che ding hi kapui jing uvin, doctor hi ana kipui jin ahile, lou le ai hi, ni khat ni ni ani aphat le aphatom poi atin, akitopi lou hinte tin, lou le ai kalheh uvin tin kana pui jiuvin ahile aphatchomna jong kimudoh deh poi tichun, nga le gup vei, sagi vei lang beh ahin tin, tichu kana pui u, kana vetsah uvin. Hichan geiya chu, kana boipi u ahin, hijongle, Pathen in aphat kit nikho chu tuni ahung lhung tan ahile, koima chan ipel thei lou. Thina chu Pathen achunga lhunsah tan, hiche tabanga tuchan gei hi kagel a le, anatna ahung kipat na pat hin tu hi akum khat lhinna lang ahung hing tan. Ahung ha natsetna hi December Christmas vel a pat chun ahung ha gimset tan ahile, hichan gei hi hung geidoh ahin. Hiche chungchang a hin, kapute jong hi, kapute jong tichun, kanu damlou ho veisetna ho chungchang a hin, kapute hon jong, kanu nungsang te hin pan alauvin tichun, doctor chena nang hoilai hijongle tichun, eikithopi uvin pan alauvin amahon sum le pai hin eipe jongle, kapute hin eiha panpi mama jeng uvin, kapute jong kajana kapen, kakipana thu jong kaga seidoh hinte. Chuban kit na tabang in, aneo neo ho hin seidan inge kating. Tuni adamlou lai in jong tichun, khosah kholhang a hihen, u le nao hihen, akoi akoi jouse ajapha chan hin, ahung ve lou jong aumpon tichun, ahepha chan hung ve uvin, hung vil uvin, sum le pai pe loi, ahiloule, ipi ham taona ho jong tamtah adongin, sum le pai hihen ipi ipi jongle, ahung ve uvin, u le nao sah le lhang a nu le pa te ho, angailu te hon. Avel avel a hung ve a jong, mi tamtah aumin. Chuho jouse jong chu, kipa thu sei joulou kaga phondoh hintin. Tuni hin, kanu hi, adam kumkho hi, adam sung hi, sotlou cha ahivangin Pathen malsomna changin, Pathen jalin tuson amu tan. Hiche ho chan gei amu le, akum hi, tam beh hijongle, tuson chan gei amu hi, ama jong alung-oi inte ti jong kakinemin, hitabanga tuson ho jong tuson li, tu hi ason pen hi thum amu tan, hiche chu kaga seidoh nom tin. Kanu hile, minlou lang ahin, minlou hi sagi anei in, amin ho khat khat in simdoh nang kanom in. Aminlou akhatna chu alen pen hi Nengneiting ahin, Nengneiching ahin, Nengneithem ahin, Nengkhonei ahin, Nengneilam ahin, Nengneingah, Nengneinga, Nengjokim, Nengjokim hi aneo pen, ta Thangkhai chanu hi Nengjokim asah in. Nengjokim hi ipi tia kasah ham atile, ati ana sei, amin sah ni ana sei chun, katute ho jouse kamusoh tai ti dan a kigel in, Nengjokim kasah ahi atin. Ati ma bangin, Nengjokim asah jou hin ama jong, tu hin ahinkho hung bei tan ahile, tabang chan gei hi Pathen eimapui dan ahin, kei jong thusei them jong kahipon. Chomcha cha mi, u le nao te ho, sah le lhang a hung khom te ho masanga kaga dindoh ding, lou ding chu, kanop lou jeh a ti chu kahin seidoh ahin. Tuni hin imacha kibol jou hih jongle, hitobanga sah le lhanga kona eingailu uva, eikhohsah a hung kalsong ho hi, kanu angailutna jal in ankong khat sem ute ti hi kana kigel uvin, chuchun ankong khat kasem uvin, hiche hi koimacha nelou umlouva, kile kit lou ding jong kaga tem nom u jeh chu, kanu ilhah nauva ankong in eigelpeh uvin, hitobanga ankong kisem le jou le thi ivui jou teu le, kam khat cha cha jong la tu e alum lou a ngailutna jal a nekhom dingin nabonchauvin kahin tem u, kakipah e, kaseidoh nom chan chu hitan. Palian in aban in jompi anang na panpi. Ipi ni, ipi ni le, in nite kitol behseh le kei hi chim ji kahi a. Tunia kasei ding hi, kachaten asei jou kei tauvin ahile, sei ding behseh aumpon. Kasei nom khat aum chu. Pasal gup kahi, pasal gup lah a. Tuhin original kajite ho hi ni, thum tabang aum. Akikim kei hi, Thenlun nu le pa hi, akichal ding kei hon. Kakipapi e. Ahile, alah a chun, kasopi lon chi lah a, athi mong kei teni chu, tunia teni nupa hi. Kasang teni hon, amani hi ani hon achi ta. Adam teni chu, amani noi tah a teni hi, ani hon adam kimin. Adang se hi jitha nei toh, meithai toh, kitoh hal kai ta. Langkhat a kigel le, Thingkhoning hi kakipapi mama e. Ken jong kangai e. Kajite ho hin, pa in inei u. Jipa in inei hi, pa tabang hon igel uvin. Khatcha jong mi bang khat hi, anaonu in, aupa hi, ani daldal um chu. Takia te ho hi, kei jin jong, i houset ding ham, in suhlunghang ding ham le kiveng jep ma, kidal khin jep ma, i suhlunghang ahi. Anaote ji ho jong hi, alung ahan behseh le, sei ding kigot le, jam ding ham, akikhin doh ding ham, kingaito masat a, i hou u ahi. Ken jong, chate tabang dan hung kagel in. Amahon ingailut behseh uva, ija behseh u ding kei jong hin. Kaja behseh in, kangailu behseh in. Kou jong le, amin jong, amin hing ding a, min hing boi atin, hing ding katin. Hatkhuchin katin. Tingnei lam vang chu, an kuten na kou behseh kan dam lam nu katin. Amba nang chu Tinnem katin. Alhum pen nu jong chu Chinba katin. Amin nu, ai pem angai ngai na, malis kibol ho kai pon kahi. Hemse sana, amin hung si kei kou kahi. Ahile kanaote ho jong chun, ingailu soh kei uvin tuna nu jong hi. Kadam khom kum hon hi, 69, 70 in sim pen ta reng. 70 a pen a chu sim pen a le tu hi, kum tampi tah ahitai, kadam khom na hon hi. Ahivang khatvei cha jong, ka u tah hi, ahi tina, kha tina, atina jong kaja pon. Ken jong, kasei masang le thil abonsa, agotsa ahin, kanu jong aheuvin, kalolkon jong aheuvin. Tua hi, Hatkhuchin hi, khu jejep hin, hiche khu mama a cheng, akisang teni ahi hon in. Lunsei ji hi tuna ivui u hin, ivui diu ahin. Thanglet ji jong hi, Hatkhuchin jong hi, khatvei cha jong, a in a kaga che le, an neh tui lon hi, kadu pen chu hiche chu ahi ti chu, seilou in ahe. Kei pasal gup lah chu atah pen kahi vangin, angeh pen dan kaum in, Alol kon pen ka um vang chun ka naote numei ho hin, khat chan jong, ai ti e ta imu da um hi be ne be. Lhagao lama ahatna jong chu asei tauve, lhagao lama hat chu hat ahitai. Tahsa dol in jong kalunghanna behseh hi bol in kahepon. Mihem chu ikisuhto a ichenkhom chu kinah chu halkhal khal um le ve ta. Ahivangin mangil bol in khatcha boldoh ahin, huning jong hin. Kakipah behseh in tunia ama hung um a, u le nao hung ho jouse. Jingboi in nachung uva aphalou. Aphet se hon ha phet, phet se jongle. Koiham khat in, ai, chavang chu aphet lou dan, nati jong um mai thei nahiuvin. Hiam tia, hiche kalval a jong chu lungtena nabol um le. A upa u kahina jal in, tunin Pathen min ngaidam kathumpi e. Ngaidam teitei uvin. Chuban chun, tun jua, dam ngam e sei bang chun. Tunia hi, eiho Kukite hi, kikosa te ihiuvin. Kosa hi abol lou diu khat le jo kati thim in. Kei chu, kalungthim a chu kosa ding thu khat le, um le, kile le kati le, akosa dan ahi nai le. Chun lungset tah in, hing hing, u ma hung ho jo, chi in. Kosa ni, thi ni, bu le me ita tu ja. Khenkho in kati. Bu hi be u khenkho in, kamei chi uvin lang. Ti chu, tun tu ma le, sei kap pi hi. Um kit talou ding ahi. Ti nga jong le um talou ding, ti nga hi jong le um talou ding. Lei sen chu ding ahi tai. Hitia hin, Demngam te nupa koma jong hin, amani jong ipi bol u tah jou hi jong le. U le naovin, lungsei le, lungning, na ngailut nau bangin, Demngam le, Chinboi hi, na ngailu uvin lang, kei lamka um kahi chun phat jousea kakihutup thei lou diu ahi. Akhosa akholang, Kom jong, Gangte jong, Haokip jong, adang dang jong cheng nahiuvin. Lungset tah in, madanga, nana kiloipiu, nana umpiu tabangin, na umpiuvin lang, na kiloipiuvin lang hin ti toh, a upa kahi a, kiphet lam pumpum a, nana kiloipi diuva kangansi ahi. Tunin jong kei anukhah jo kahin, nangho jousen namasa tauve. Damlou hi, sotpi tah khat damlou ahin kei jong, kageh jiji in, akom kamu lhun phat le kalunghang lele in, ajeh chu, Apau, kijen man lou hi la um ahile, ama hi, anetna hi, jen dam thei lou ding ahi ti ham khat, jen lou a ina hi, akoi koi u le, kalungthim a hin, mun khat beh kipuli le kati thim ahin, kei gel a chu, thi ding thotho jongle, hospital khat beh a, kei jong chu hospital a kathisah u ahin, Hiche tobang chu hoilai, leiset chunga min government in doctor hospital sem a hi chu hoilai min nam khat chu thi le kakiat ding ahi, katha, kalungdam ding ahi. Jalkhun a kalut lihsah tobang khat u hin bol kei uvin ahile. Lim kamu le kalunghang in, kache le la kachang la um nom hi ong ta chu. Ui a suhmo bang kahin, tuni in ipi chang hijongle Pathen in hitobanga thilpha simjou lou ibolpeh a, anaote ho, numei ho hi, Chingdalam le Thingkuneng tuni a, kaji, keiji min chu Neikhoning ahi. Amaho u cha thum kavui hi. Amaho jong ivui u le pha ding, Laikeng sanga lum diu ham. Amaho akithi in kei, amaho vui in kapang in, phamo jong kasa in, tina pi thei kin hen lang, thou kin hen lang. Jang chan bol chai pi gam lang kati e. Ai, pi kisei ta lem. U le nao, ning um nao ka kipah e. Adang dang kasei jong chu, pei them le ni pei pi un la them le la pi un lang. Hi ta un. Thank you, thi ta un. In neite phatna, kachan chu hung ding ahi phot tan, tuin abana, houbung te phat hung hi ding ahin, amasapen in houbung hon phat hin lan tin aban aban in, achaina AWC ho phat kan pe ding ahin, tuin houbung te phatna, phatna na pe taute. Houbung upa pu Boijep hin tin, Mission Department ho phat kan pe. Kipah umin, tuni nikho a, Ngulhingboi ngailutna jal a hung kalsong ho jouse chunga jong, ken jong atum in, abonchauvin kasalam jou pouvin, ahung khom ho jouse ngailutna in salam kahin bol in ahi. Tunin Mission Department te bol thei ding imacha adang akinei pon. Thi ni man ni le Mission Department ten hitabang hin thil bol u te ti kumbul kivaihomna a thil ana umsa ho bou kahin subul diu ahin. Hiche chu in neite lang khat in eihung lahpeh leu chun pha intin, phat akino jin, seinom tampi um jongle ana seidau hitin, Mission Department te, in neite lhamonna, lungmonna dingin kabol thei khamkham uvin, hiche dangka 1000 hi hung lahpeh le phante. Abana, Women Department. Hitabang phat pha eipiu Pathen thangvahna kahin pe masa e. Tuni nikho in, hiche insunga eidalha nu hi, mi vangpha, mi hampha ahi ti hi Pathen in aumpi te ho hin, ima jouse in lolhinna nei ti kamu jeh in, tunia thinu chungchang thu a Pathen masapen in kahin thangvah masa e. Tuni nikho hin avangphat dan dan hi, tunia hung minu tamtah hitabanga hi kithi ding cheh hile, thi ding kahin um lheh jeng e. Achate ho, amoute ho jousen angailu behseh uvin, aphat louva chesah uvin, kicheng kijou ponte, tuni thinu vangphat dan dan. Aneh ding, achah ding, ajen ding, akhoi ding kichu tho jeng uvin. Neh jong tan lou hela, anop lada kibanga, aneh neh jeng, ahilouva la hom tho behseh jeng hin. Iti kum hung khat chun, tulai nahon ipi ipi nati uvem, keihon jong hung vei kati uvin, hiche ho jouse jong hung hilou in. Ahom tho dan dan la ngailutna ho kangaito le loupi kasa in, thupi kasa in, hitabang tah hin mi jouse in chate moute eingailu ding hi kinei cheh henlang le, vannoi hanop ding dan dan ho kamudoh na ma jal in Pathen kathangvah in. Amoute ho jouse jong hi kakipapi mama jeng in. Atepi chungchang uva thilbol phatna ho jouse hi Pathen in michan sung cheh uva phattheiboh inte ti jong kamu jeh in, amaho jal in Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Hijeh hin tuni nikho in nanu ngailu tah a, natepiu ngailu tah a nahin sin uva, thase lou hela, lungleng lou hela, lunghoi tah a nathisah jeh uvin, Women Department ten jong hitabang tah a nanu nangailutna chung uva imacha kithopi thei kanei pouvin, kumbul kivaihomna dungjuiyin, pa thilpeh nanu mel a namu diuvin, nalhamonpi uva insung navangphatpi nadiuvin, thilpeh neocha kahin pe nom in, insung mite la theidong kahung lauvin lang, hichan chu kasei nom, kakipah. Houbung upa pu hi mel mu in um nai pon, boi jep nalai ding hin AWC phat kan pe e. Ama chu akum kha nan hung pang tante houbung lang. L Phainom Haosapi, Nu Lhingboi, lungdamsa, lhadoh ding le vuilem dinga hung kikhom mipi jouse, Area Working Committee, Ningthi Pastorate Area, thakhel in, Pakai Jesu minin salam kahin bol uve. Tuni ichan hi, ichan len mama uvin kahe. Nu hangsan, nu lhagao mi, lampi jouse a, hitabanga ana kilhing jou nu inei u hi, ivang u apha mama jengin, thusei khat in, nu ching nu mantam umna chu alhasam umpoi, ati. Chate hinkho hihen lang, kholhang hinkho hihen lang, ijakai a hijongle, tunia adam lai nikho a ana hinkho mandan chu, athi nunga ama hinkho chu jui thei tampi ana koi jeh a chu vangpha hiuve kati ahi nai. Adeh in, a insunga amoute, atute, achate, hitabanga, tuni apiu khonung hin jui cheh dingin Pathen in phatthei boh tahen. AWC Ningthi Pastorate Area te in hitabang, Haosapi, Haosapu in hitabanga khojin mitsin atoh ni le, hitabanga hi kigal diu ahi ti bangin tuni lekhathot neocha khat kahin po in, hiche hi insung miten ngailut thil ahi jeh in, ngailutna eisanpeh diuvin kahin kouve, kei phat chang chu tante. Houbung upa pu aboi jeh in keiman phat hin la tang katin. Tunin, Njoa Area Chairman pa in asei toh dungjuiyin, area sung keu ahipon, houbung in jong, khosung in jong, hiche tunia ilhah lem ding inu ipiu hi, houbung in jong akihom tho mama in, chuteng le thomhao ti ding ham na ahong in, houbung sung hi, khosung ahong in, ajeh chu ipi ham iti ahile, houbung a dia jong hi, tua athin, ahinkho thusim isei uva kon chun, hetdoh thei in aumin, chuteng le ama hi, Pathen thu bou hilouvin, hiti, insung social life ti ding ham, kholhang, jalhang hinkho a jong hin, vetton tah mama jing khat, nupi khat ana hi in. Khosunga damlou aveise khat um jongle, ama hi alhung masapen, ahilou ahile, akan masapen in apang jin ahile. Tua hi ama tobang hinkho hin mang ding hi, tua nute ho lah a hi um behseh ding ham ti hi houbung in kagel u ahi. Kona kigel dan chu ana hitan. Hijongle Pathen thilgon ahin, tunin houbung in hitia, mitsin khojin toh um ahile, kilolna ana kinei dungjuiyin, thilpeh tampi pi ham ahilouleh ipi pi ham ti pa hi ana kibol poi. Tua hi coffin itiu thilong, kisilna pa hi houbung in kipodoh a, ahiti chu ijing tadi nalai ahi e, akiche dan hi. Hiche a hi houbung in amit a gamu thei ding thilpeh kibol chu ahile coffin, hi akoi akoi hijong athi alen aneo, houbung mi athi aum ahile coffin tuhpeh ding ti chu. Hiche chu kilolna dungjuiya hiche chu houbung in ana kibol thei ahin, tuni in hiche khel lang jep ma chun houbung in jou a kaga sei gol in, khosung ahong in, tua hi inu tobang hi, tehse ho lah ti ding ham, pite ho lah a hi, koi tobang hung umdoh ding ham ti hi, houbung mi ho le khosung mi ho lunghemna ti ding ham, kingaina khat chu akichai tobang khat ana hi thu chu kahin phonlap in tin, hichen chu houbung langa kona phonlap thei in tin, chuteng le houbung langa dinga hi mi vetton tah mama jing ahi ti chu tuni in aman heta hijongle, kisei hijongle ihetsoh diu ahin, a practical a ana boldoh ahi jeh chun, hiche hi kisei hijongle mi jouse acheng agih ho hen lang khojet khovei hon jong ihet diu tahsan um in, jongle houbung in jong kapon uve ahiloule kasun uve ti vetsahna a hiche chu kahin phondoh ahin tin, tuin Youth Department te hi alemchang chet lou jeh uvin, gamgi loi ahilou ahile doctor a che loi ti hi tuni hi kakilhamat jel u ahile chun, kimlou ding dinmun ahin, hijongle khanglai ho program hi nilhah thum lang um nalai jeh chun amahon phante ti phat phat le che phat chu amahon kithupohna chu ana bol tauvin tin, hichan chu houbung ho langa phat akichaina hung hin tin, tuin abana pute phat kahin pe tai, pute. Le, tuni hitobang Pathen in program eipeh u hi mihem in pel theilou dinmun ahi. Amasan mi ijat sah le lhanga haosa upa lamkai jat chom chom tampi tah, chule area pastor pa jong, chuteng tah le mun chom chom a um ho jouse jong nahung lhung uva, hiche ka u chunga chan geiya natoh diu nikho thao tampi tah ho hin dalha a nahung kalson jiuvin, nachung uva Pakai min kipa thu kahin phong uvin, chule nabon uvin kachibai thei pon, chibai kahin bol nahi. Damsel uvin lang, hitobang nikho a hi nahon pan nalah jal uva hi, ama jouse lolhing ding ahi ti kaga hetsah nom ahiuve. Tuni hi kahung vaikon na hi Tuile area a um kahi jeh chun, New Pangsang hilou, Old Pangsang a kaum jeh in kahung lost thim in, ahithei le chu jinga kahung ding ti chu kagel ahin. Ahinla, phat hi kavet na le, hung hahsa thim dan in um tan. Tuni hung sung pung 9 makhai tam, pung 10 tam a chu gamnoi a kaum in, Shaktiman lampi a. Phone ahung seh le hin kakim jap jap jin, hiche ka u jeh hin. Ahile phone chu kavet na le, amin chu, number chu kavet na le, kahoupi ngam tapon. Thil khat vang lhung inte kati. Chuche chu kei jong nopmo kasa in, ipi tam o kati le, naote in houpi chu. Hiti tai ti phat na chu kei jong kilometer 5 lang ahin. Iti kisei le, tunai kilhung nam ti kahin gel in. Kilometer 2 hi, gollhang lai lungchang chu kahin potdoh. Gamnoi von chu nahet diu. Kahung lhai le, gamnoi a jamha nei khat aum in, haosapa. Ipi thu lom lom heu hita nahung lhai ati. Ka u hi ti hin um in, Moirang lang um in, na gari a ning thah ding ati. Hiche jamha hi Moirang gam a kahin tonlut le, police hon eiveisetpi diu ahi ati. Ahile, khuchan chu ning thah ding kati, khuchan chu ihung thah in. Lampi, Shaktiman lampi chu nahet diu, mun khat chu kaboh hon in, ama kakoisah kit le kei, ama chu kili in, ama chu ka-op phai. Van che jeng o tin ama chu nangpil kul in langa kin le ta. Chuche chu gangtah kahung kisah a. Gari khosunga gari chu um, tampi tah um in hijongle, kahol a la khat cha um kit tapon. Anei jouse hi mun chom chom a um kit ta jiuvin. Ten, poisa na lai tah khu, gari ha lai tah hin. Sepai toh um kom kihi vangin, amaho sepai, gari la man thei lou jeh chun. Hita hi hung kiboi hin. Lamka twi kalong chun, angol kabang jing i, ipu sunsun chun, musi len a lenpiu le, tuchan jong kaha. Akap ho jong ipi, iti dan ham le, hung ho jong hiti dan ti hung kalungthim a um jing lou khat umdoh in. Ahinla, hilang thu chu hitan tin, damsel le kahung lhung in, achung uva Pakai min kipa thu kahin phong e. Tuna umnu hi, nahung nang, ka unu hi, athusim hi kavet na le asao thim in, naote hon ahin semdoh tai. Keiho hi olna bila, keiho olna bila napeng kahi, 62 a napeng kahi, kei. 62, September ham, October ham khat chu hiti dan ahi, kapa sei dan chu. Hiva chu napeng kahi, ka u, kei chunga nu ahile, kakikal uvin, chuva nakisun pon, kakikal uvin numei ni umin. Numei ni chu Sensi ti di ham, in avei tan. Chule numei ni ma hi tua nu le kachung, lenpen nu, tua Bijang apa ka upa noiya nu hi. Olna bel ana thi tai. Hichun ama hi tuni tobang hin avuin kasei man tapoi. Lhakhat, lha ni jouvin eiseipeh mai le. Kum lhung kei hin kalungthim anom mo behseh jeng, kalha sena. Ka u vui louva kache mo, kamu kha chu, kapon dan chu kain nei nu in. Gamtin pon ahin chu ahi. Pon ana kana poi tia sei. Hijeh chun ken jong kangaidam thim tai. Amaho mitmo nang kagel pon. Kei mitmo na dan kakilah in. Chuchu ahin. Kei noiya hin numei khat um kit in. Numei nga kahiuvin. Chua vang kisun pon. Kei noiya nu hi akitol chip lai be tai. Hiti chun hi ken in ta Kalhung khun le, kei kikal a hi numei ni ana thi chu kum thum thum hita ma. Kum li li tang hon a kisan kahiuvin. Hitabang chu dinmun ana hi in. Hichun tuni hin, hilang thu chu hiti tan tin. Chule, ani na dinga. Ama hi, mi kidang tah hina chu. Va lekhabu jong nana mu soh kei hi ka tahsan tai. Anung a ti le hin, keiho hi, chan cha cha kana phauvin. Jo a khompi a che diu ana seiyuvin. Ka lungthim ana pai kha lheh jeng. Khompi a che ding hin akisan. Uha chin hi, u Thanglet loinu hi. Duty in pang jeng kei chu kal khat sunga hi, ipi dan a hita hoi dau kati kei. Ka in mai va chun, Oi Pu Sokholun kiti nom in. Oi Pu hin. Cha, Pu Luthang toh hin amani oi ana pang hon hin. Cha chu amani chu lamkai hin. Ka pa chun, hapta khat na pan aven pan ji. Ajeh chu ipi aven ham tile. Khosung authority lamkai khat chun, gamchom a che tile, netna phalu, netna phalu an phalu ne ti chu. Ala numei jong apot mun behseh le, dan toh kikal in ajeh nei nom e. Min akai sa ve ti ho pon asei ji. Neo lai thusim chu kana het. Khatvei jong ajep mi chu. Ajep lai tah kamu in. Kei jong amol chu tai kaga tuai le. Mol an sa chu tai hi kei kakilih chapang kai a kakilih tan. Akei jo si von ka unu chu lhai bang tan. Ala amanu hi kal khat sung chu di chu nami. Na che lou ding ahi tin. Ani khong lhung ta. Ani khong lhun chun ken jong kaching. Na che ding ahi ipan ma jong le na che ding chu heu kati le. Ei jong Christian kahi nai pon. Hiva chun u Hatchin toh, chule, kani lhun, kani dei khonung lhun nate, patong le sopi diam. Ama toh chun, hichang thum hi duty, Oi Pu Sokholun le, u cha inneipa u Luthang hi, amaho hin, line an sem mai le kapa chu anel behseh pouvin. Ahivang kapa chu apotdoh popo le, ka u chu apotdoh popo, ahung lhun tokah hin, man thei soh ji pon, biang apa toh kona kidel leu ji hon. Hitabang a chun, kona mang hin. Ahile hiti chu khompi a na che dungjui chu tin ana um in. Atop top na in, Chite insung hung lhung in, Chite insung a kipat hin kavet nai le, line chom khat ana um kei in. Jou jong maicham thu in, veu chu asei soh tauvin. Khankho hi kavet nai le, chinu vang thil khat vang bol doh inte ti kagel in. Kei jong 74 June, July, August hin, U Lhunngam, tua Tuivijang a chengin, ama khun. Ka u koma hin, Upa Luthang koma hin, Jamkholun jong hi amin khu mute tiuvin. Hichea chu kei jong hi 74 iti alha August hitam, September hitam a chu kamin na khu mu. Olna bela hi. Kapan itucha kei, mi jouse, Sunday school hai, Pathen in le kachang a kichep ji. Loi jouse mi, hichan chan pha, hichan chan pha jong ta, Sunday school thu lhai lhai jong, ei chu, ihinkho hi boi. Kalungthim nomlou, ka unu lhaidoh ma kei hon ta chu kum tin. Ahivangin, Hiti chun um Pathen in, kapa chu, ana um, hiti chun amang jongle, kei le ka u vang hi, kavangpha uvin. Kei jong hichan hin Pathen in eipui ding kagingcha pon ahinla tuni chan gei hin, Pathen lungsetna kachangin. Hiche jal in Pa Pathen kathangvah ahi. Chule ka unu abana kahin sei kitna chun, nu ma chun. Mi itobang toh, hahsatna um jongle, mi toh kinah ding ahile, eivoh joh a chu. Mi phalou tampi tah in eivoh a jongle, nang mitmo jeh a min navoh ahita. Kei jong kathoh jin, na kasa behseh jin, atop top nen. Min ipi bol a nang nahet ham. Nang iti nabol a, nahet ham ti nahet thei lou, a case het thei lou va, kei neivoh jiu va kati. Tunin ka unu koma kasei, phone a kataopi a le. Nataopi dan chu thi loi loi he nati he, ati chu. Nathi loi loi le, pha chu la. Kei jong kahung vil ding chu me to. Nung tao ta he o ti chu. Kal ni che ta chu. Kal thum a che ta. Heu kahung tao kit ding he. Nakoma la kahung thei poi. Hijeh chun kahung tao kit ding he kati le. Kangai ngap mo ne ati. Nathin lou hinte kati chu. Ama toh kihouna nia kon sei kati. Nathin lou hinte kati. Malai a ipa in najet jep lai a. Moirang a che phat le. Dumum. Kuva beri khaini ho chu napoh poh chu tabang chu nane na lam kati le. Ham tapon. Hi ham kati le. Dinga pha jong min tin vana anom lou ding jeh chu ta ni kita ni chu phai lou man ti le. Oh. Taona chu chomcha khat vang chu. Stock bol ding ta chu la kati le. Ale, Bible a chu kisei chu la heu. Natahsa u ka in theng e ti chu la, ka temple e ti chu la. Lhagao pui lou chu koima vangam lut lou ding ti ta chu la, la sei chu me. Thempu ho jouse na sei chu la, masa sei ho jouse kati le. Hoilai Bible ham tin, ale phone a chu kaga seipi in ka note lou, gu nai le. Ima kamu thei poi, chapang te ho koma sei chu. Natahsa u hi ka in theng hin, ka in theng suhboh chu keiman kasuhboh ding hi. Pathen suhboh mi nahi kha le tuni nataona kisang lou ding hi. Nanunga kipat a mission, nari a napang a tua, maicham sem a hibang sese nachate, van langa kile gam tan nang tola nava le le nalai, naya jal ham kati. Ipi jong la ha se ra tan, hung tao phat nati. Ale, kan kasei tan. Katao ding hin, nang pengthahna kong tao ding. Tua hi, lhakhat jong nahin tah lou mei thei ding. Nasunga nanatna hi aban ban a che hin. Hiche natna hin pe jong hi, Pathen veve hi chu. Pathen napeh lou vai chu um thei lou hi. Mi natohna hi na, Pathen natohna nagel ding hi. Kahung tao le kati. Tunin Jesu Christa nang jal a ka u jong, nang kom jon bei dinga hung tah jin namin kathangvah e kati le. Ngai ro o! Ati chu na. Ta chu kaga tao ni. Atu chate ho, amou te ho jong, ama jen dingin, thanom tah in, akisalal khop set uvin. Hijeh chun akidah masang uvin, la ro to, kati a le. Ipi ti tao dan nahi ja. Chuchu taona jangkhai khat ahi. Chua kona chu Pathen in nahinkho semthah ding ti chu kasei. Hijeh chun masang lai chun, ana thim bol khat hi kana he. Dumum hi chun chan hi, ana kipoh ji chu la ngai ngai. Khatvei chu maicham sem dinga kum in a chun ahin polut. Hita hung din le, numei ho hi, akisi, itama lim tah a um vang uva, themkhat hung khil a ji chu. Khaini po jong hung kitang lhon jin ti. Dumum, hichan khat hi hung kitang lhon jin, hoitah kavet na le, ala chu. Kei vet kit, kaloinu ve lou. Ani apinu chu ve lou, kei chu vet. Ipi jong chu nei jia na la ham kati le. Naso jouse a chu tonsot gam alah lou. Kei thi banga thi ding, kei tho banga tho ding, kei hin banga hin ding, kei tho banga tho ding. Tonsot na ding amaho chu, nolna be hi ding ahi ti chu heu. Mi jouse toh chamdel a na um bangin chu, naneh nadon chu suthei nahin ti chu. Welcome nang kasei. Taona kamanpi a le. Kakipah lheh na hi vanga, ache bei na nei tao vang kalung kim poi ti thotho. Hichun tuni hin kangaito le. Chate ho lah jong hi vet na le. I vet na le, katute ho jong hi, jakai chilhah ngan chang nei thim ve. Apute alou dan chu nei dan, jakhat ve sang deu la pha ding. Akitol dan na. Hichun chu ho jeng jong Pa Pathen kathangvah ahi. Pute louvin, apu kal uvin, pan ala uvin, hangsan tah in, na atohna ho kavet na, loupi kasa behseh jin, achunga Pakai min kipa thu kahin phong ahi. Hichun tunin, aban kit na, ka u hin, khankho umdan hi, ajite, achate ho jouse jong, jinei loi loi in tia, neopen nu kisa no kita na no hi. Ahile, mi kino hi apha poi kati ahile, kakinel kit u. Ahivang chu lhagao khat hi vang hi kichim hi di dan. Hijeh chun mi khat in, numei khat in ta, chate ho ji nei loi chang na kino phat le hin thil khat um ahi. Dan a ding khat ahi tai, ti chu. Bible a chu ipi ahile, khangnou te hon khatvei teng le, chihna, Pathen thu an bol diu. Chule, ahen lang, tehse ho lang in, gam thu a, thil an mu diu, ti chu hung che khom ding ati hi. Kahet kit jeh chun, ngaidam kathum kit in, nomo sa hih in kati kit in ti chun kana sei. Hiche bang chun, jeh chun tunin, huhhingna thu toh kidoh ahi. Kagel a le, chin sung hi lungmon um tai. Ahinla, angahna dingin. Kavaikon ding ti le phone a ka-aupi a. Hilai a kache ding tan, nei taopi in ti ding vang hi kanei lou ahi tai. Sopi numei khat kanei chu, tuna dia kia ding ahi, last chance ahi tai. Tahsa thil a igel a vang le, thom ha um lheh jengin. Ahivang kakap nom poi. Khatvei teng le, mai lheh sela in vet, in mu ding hin, kanao, katilna phom a na um tan, katilna bang a na um in, kaseisahna bang in nahung kalsong tai ti, khatvei naseisah hin. Ordination ni hung chun, mitlhi long leuvin, thu asei in. Mitlhi long na do, kipana mitlhi ahi, hallelujah katipi in. Ama jong hiti chun amu. Hijeh chun tun vang gal kajou tai ati. Agal jou jong tunia hi aman aleiset hinkho hi ana chai ahitai ti, imu tauvin. Pa Pathen kathangvah ahi. Tunin sopite ho tampi tah kasei nom hijongle, keiho hi kapate ho hi pasal thum lang nei hiuvin. Khat hile, sona ana bei tan pasal ni hi kapa Hemse hi Imphal a ana thi den tan. Chule, keipa chule Nabil ana thi in, tuni in, pasal ni chilhah hi changbou kahiuvin. Tua hi ka u le kei, nei nei hi, amu tan sopi, adang ho si hin eidalhah gam ahitai. Hijeh chun ivet na le thom ha um in. Tunin jong, tahsa ivet le thom ha um dan, ahivang lhagao a dingin, ka thom ha poi in, mabana toh ding Pathen, chance pi nalai ve ti hi, iga seidoh nom ahi. Chule, tunin, tute ho chate ho vailhahna dinga, nu puldou a, chule, achesa ho gelgel talou dingin katem nahiuve. Bible toh kitoh lou ahi. Achesa ho gel a lhisoso a, maban nohphah sa Satan in imanchah sang uvin. Kipan thah u hitin, taona mang nom lou ho jong taona mang utin. Chule thilpha bol nom ho jong thilpha bol utin. Mission langa kalsong hon jong itoh ban tong utin. Pakai tunin, kanu nalah joh ta jeh in, kei a dinga ong thol kahitan, nalenggam natoh ding, aban ban chance neipeuvin ti joh ahi. Selection a dinga hi, kilhan thenga hinkho mang jing dinga kahin tep nahiuve. Chukit tengle, Pathen in chance eipeh u hi, mo mansah lou kei a, khosung level jong hi ivet na le, hoitah in nabol tauvin. Chule, nanu lam ning u, naote ho jong, hilai hi ahin bel a, nanu hi ahin bel a, hung kalsong in kahe. Chule amaho jong, lunglhaisel a thakhat tah a, Pakai a taokhom a, itobang um jongle, igam uva hin, melma hung kitol henlang, Bible a sei ivet na le, Exodus lang, Leviticus lang, adang adang chu sei ivet na le. Melma hung kitol le, keima a umchah khe ho chu, melma chu, lamkon sagi a chom a kasol ding ahi. Nang nahung jongle kachung lensah ding lou lam a kahoidoh ding ahi ti, Pa Pathen thangvah in um henlang. Hijeh chun, thunoh bou tam um jongle, Pathen a umte ho chu, melma hon jong, thel in kap jongle, chomlen thei ahi ti. Chule doi thu vah le ho, pet jong tobang ana kikham jongle, chopal kha jongle hin, chom si angkon a chu Pathen in eihoidam thei diu ahi ti jong Bible a imu u ahi. Hijeh chun, nungsang thu a um talouva, inu, ipenna nu ho, puna talouva, khankho thil dang gel louva, Hallelujah tia, ahung pa joh hi bel utin. Insung khosung semtup utin, aphalou jouse ho paimang a, nitin a hi ama atao jing a. Chule, lungkhamna jouse hi ama chunga sep lah diu. Chule, numeite ho jong, namenu itobang mong kahe thei tapouvin, tute ho jong. Nanu len a holoi hin, adang dang a ho jongle. Nakingapna ho hi, Christa a nakingap lou uva le, mihem a nakingap lou uva le, nakingap uva kha le, iboi le diu hi. Inchan boi ding, iji ichan jong in phet ding. Thi phat lou uva ithi ding hitobang sa soi. Hijeh chun, Pakai a kingam a, nitin a hi, ama a ibe jing diu hi. Hijeh chun, tun tekah nan, abe dan hi, hiche bang hi kei, kakingai ta chu. Hiche kakingai le, lhu ding hilou chu. Alhu lou ding a kei kingaicha khe hi. Hiche kakingaicha khe hin. Chule kadinmun jong hi, lhupong e ta kakingaicha hin. Eisempa a chu. Koi jongle. Mark lekhabu a chu, ipi jongle, nangaichat jouse chu nathum a le, namusa ding gel in, taovin ati banga chu. Musa dinga gel a, chonphatna lam del a, musa dinga gel a taova, chuteng tah le gamlah dinga, ama a kingam a, ama dei banga hinkho ma, banga kingapcha a khia, thin hinkho mana, banga kingapcha a khia, lhagao pancha a khia dinga, tuni hin, Lhagao Theng thilbol theina chu ngah dingin kahin tem ahi ve. Hichun, lungset them Pathen in eiumpi uvin, tuni chan gei hin. Hijongle, tua hi, numei ho a kona jong, chukit le, moute ho a kona, natohnau, najenna ho, nulema a geldohna pon ho, ahilou le lupna ho, geldohna kiti jong hi. Ivet nai le, leiset hinkho a vang chun ahithei nan khat um nante. Hijongle, chu jouse paimang ding. Mose chu, ni 30 le jan 30 hi, Israel mite hon, a-op uva, akagun set uva, hitobanga chun amu. Ahi chu thulhun loi ta, eiho vang, New Testament lang hita jeh, lhagao phangai ta jeh chu, lhagao thu a ikivel kum uva, lhagao thu a ipi ti khen le diu ham, ti hi igel diu hi, kaga dei hi. Chuteng tah le, hiche insung hin, officer lang jong na um uvin, lhagao lama officer na um uvin. Isei nauva, bolkhel tohkhel, seikhel um jongle, Pakai min kingaidam utin, isei kha chun, Pau Pathen, ibonchauva din phatthei boh kit tauhen. Jouva chu, tun vai langa kona hui ahat behseh jeh in me kitup kitah mena kihon thei poi. Mipi hon nina hetthem diu. Ajeh chu mipi neh dinga kibol hi a, mipi na neh man kit lou ahile chun boi ding ahi jeh chun minu te ahilou le hing le koma hung ho, hung kalsong ho jouse, program chol thim tah a kan kai kit ding ahin. Jongle, ahilang hi chaiva bu nelou a nache diu chu kigel theilou jeh a chu, hitia chu program hung kimang chol kit kha ding ahi ti chu kan hetsah ahin tin, tom ngai tah a ina toulhum diuvin kan hetsah kit e. Pute phat in achai tauvin, tuhin village authority phat hung hi ding ahin, hiche masang jep chun, Pi Hatchin, a best friend ti ding tan tin, tunia Nu Lhingboi, Pi Lhingboi a dinga hi, ama hi, agol phapen ahin aman, seinom anei ahile phat kan pe. La hun hi ka pan nai le, seijou dingin ka mai ka sa behseh in tia chu, phat kan thum a, Pu Conrad in peh jeh in jong ka chunga kipa thu kan phong masa. Tuni nikho a ka vet vet nai le, hiu aman a, man mo te, sopi u le nau, ko le pai ho in. Ho ta nin del va mi hi ja pi nang kitu to ka ngaito a le, ka kipah behseh in. Ka u nu min in ama bol ding kel in, nabonchauvin chibai kan bol uvin. Tuna thinu hi ka u jong ahi, ka golnu ngaita jong ahi. Ka neo hon a pat in ka kivop te hon in, sumi thei hoi ka sa poi. Ama hi mi lunggel tah ahin. Tu phat kisei hih hen lang le, phat kit a seina ding talou ding a. Chijeh chu kan thum ham ham phat kit no jong ka thei nai. Ka ngaito ahile, ama nei dalha hi, kei jong ka lungleng vai mama jeng in. Mi bangin kap jong ka kap thei poi, ka tahsa ka thuh a, ka um jeng ahi. Hijeh chun achungchang thu hi themkhat beh seila ka nom ahi. Ama mi pha ahin, ka neo hon a pat na ka kivopna hon a, mi lunggel tah jong ahi. Mihem chu phatna hi kicham kima koima cha hi, pasal jong numei jong kium lou ahi. Asetna kah la um jongle alhangpi a chun aphat apha ahi. Aphatna ka seila nom jong chun, jan hi nikho chun abei kon ahitai. Alunggel ka ngaito ahile, anat lai sungin jong, Hengboi, ina tia ta nong hong. Keini dalha ahi kati ding ham ti ho, ka kihou ji hon. E, thi lou ve. Imacha kati lou ve, lungmong mo hi kati. Nikhat jong chu, hi bou si su ta mi la mun chai chai ding. Na lung jong bia. Akhou mama ji kati. Na lungpi khou ve se kati. Ka kihou hon. Jan hi nikho jong chun. U, jong ha het talou ahin, alunggel thu ka sa behseh jengin. Pu le pai ahung khom khom. Nahet lou diu kanop lou jeh kahin phon. Chubanga Nalal chun amoute koma ken la mi ham kaja thei poi. Nanu chu pon ve khat pe uvo, kei min in ati. Ihin sa be to. Kangaito le hahsa kasa behseh jengin. Sei ding jong kathei tai. Kakam ko leu jeng ahi. Ala kei jong la lou ding kati le, min atan kona thil ipia katin kala in. Kei jong kati suh in, ama jong la ala kei jong kala le kati. Kapon pe khat kala in. Kape kit in hita chu kilha leu va ka um hon chu. Kijang kasa koima tah tabang chu umlou kina. Kakilha hon a, kakikhen hon kangaito la kapo jou hi. Sopi u le naote ho tunia, ama ngailua hung kalsong ho jousen, nahet diuva, mipha le, ama hi, mi lungpi kol ahi ti nahet diuva, ama mina, kahin phondoh ahin, athusim kaseina, anuka pen hi ding ahitan, kasei kilam le, ngaidam uvin lang. Phat kinoh chom le ei ngaithem uvin lang. Sot tah kaman le ei pon. Hichan chun ngang ting ahung khom ho jouse chunga kakipana kahin phong in kasei kium le ngaidam u chan chu kasei le. Minute 3 tabang. Phat kahin le thum kit vang vei in, ajou chun ahinkho thusim kasimna a kajihna ho chun, anat dan le ahung kijen dan chu kajih u ahi nai vangin, printing hung kibol la ngai hung jao talou jeh chun, ajao lou chu gasim kom thei jong hilou, kigeldoh kit talou ahi jeh chun, hiti hin kanung vetvet a hile, chi jao lou chu ahi kahin het phat a chun, chi hi ahung khom mipi hon ahet ding kadei jeh chun, kaga seidoh nom hi henlang. Chomcha khat kaga seidoh nom in. Kanu hi ningkum April, May ti lah a kipat in kaphahsam ana e ti jeh in. Hia chun, Churachandpur lang hin kapui jiuvin, abang le, thinglhang lou ho, sing le, doctor aneo neo ho ti tang kate, pharmacy a mi ve ho, hiti chun kana pui jiuvin, chomkhat khat hung pha jin, hiti chun, Kipa min kaloipa Evangelist Elun te insung. Hichun, kei jong insung mite ho toh thei kham kham in kana pui jiuvin. Ahile ahung kilhun phat le hapta khat tobang apha jin. Achaina chun, gulang hinte tin gulang ho kavetsah kit uvin ahile amaho in jong test jing jouse abol jiuvin, pem gu kisuhtona ka anal pa ti diu tante. Hiche bone marrow kiti ho, ahilou ama le hin kiti ho, avat nung hinte tin. Hiche ho lang chu kajen uvin ahile. Chilang jong chong fine exercise nabolsah de tiuvin. Akibolsah kit in. Chuche jouvin jong, ana thotho in ahin ti kit phat in, ahichun, taodam ho koma kapui uvin ahile, taodam ho jong chu muntin akipha in. Abang loi chun gamtin angoh uvin. Ahile, angoh dungjui chu Meitei koma kipui a jongle, hichun bang le Meitei pao kathosah jiuvin, Meitei pao chu ama chu kajuisah jiuvin, kahilsah jiuvin, taodam ho. Ahile, abang khat loi chun, ipi kama ngoh jiuvin, hiti chun akibol in. Achaina chun, hiche langa jong hi tahtah pon ti dam tahtah louva ahile tin. Hichun sum tamtah kisen jou nung chun, doctor a kapan pha kit uvin, taodam ho le, hitobanga thinglhang mijen ho jong chu kahin nga kit uvin. Ahile, achaina langa chun, tukum January, February, January lah chun, ahung hanat phat chun, Christmas lenkhomna hall a jong chun nikhat beh anei tousah uvin. Atin, hiche chun, kana toudoh sah uvin, sot jong tou jou talou. Hiche chun, Chhattisgarh a um kanaopa Paote nupa hin, ahipoi he u. Hichun gamtin bol pou te. MRI test ding ham khat beh in, doctor mun khat na special ho khat na pui u te ti hon in. Chuphat chun, Doctor Jamkhopum koma kapui uva ahile, ama in, kalou le kha ho jouse, gamtin a kapoh ho jouse chu sa ahitan ahi. Phai langa hihen lang, Lamka langa lang, Moirang la, Bishnupur a hen lang. Hiti ho jouse chu kavetsah uva ahile, ama chun, a test na lah chun, hijat na test nung uva jong imacha kihetdoh theilou, MRI lau hiti anti tauvin, chuphat chun, phailang a dingin kache uvin. Hichun, Babina a MRI kan lauvin, kala jouvin, hapta ni hapta thum a result sohdoh theilouvin, ipi pi ham in ahin lap tenin. Ahile, ama kanga lel mama lou lah ding chu. Doctor pa chun la MRI result akipe mu toh ka in lou kipe theilou ding te. Ipi ham khat ve ni ni asah lou vai te ni thu asah sah atin. Ahipoi, henu, lou akilah theina ding ahi doctor pa result kihet phat le kati le. Hitichun eiho sejiuvin. Hijongle, hichun anga hamham in, a result kaga lahdoh in, ahile nilhah a chun, result kahe tan, hiche MRI result kahin lahdoh jou nung chun, doctor pa koma kache, doctor pa chu Singngat langa ni thum um dingin achedoh kit. Kahung lhun a le eihan khum in, Ngamkhogin, alou dang khat beh jong chu hin mo choh choh tang o. Hitia hi ni thu, ni thisah got ham atin. Ipi jongle henu, ngah tadi phot phot in. Kati ahile, nang thu hilou manin, nang pa hi mi namo lha mon mon ji, namo han sen sen e ati. Ahile, Doctor Jamkhopum chu kachang kit uvin. Hichun, ahung lhun phat in, jan pung 8 lah ahin. Jan in kaga che in, a result chu kaga vetsah in ahile. Ahin vetdoh jou chun kei jong eikouvin. Nanu hin, beri ana chep kha am, ati. Henge, akhangdon lai chu ana chep ahi katin. Achom hi kichai tai. Last stage ahitan. Hoimacha pu hih in, nakisuhgep bep ding ahi. Nalungdam nading nati ahile phai a chun, chule chun chemo ho chu nakapsah uvin tin, ahivang aphachom ding khatcha umlou ding ahi o, ati. Ka bip chu chul lha jing hi chu, kahet hetna chu. Ham ka umdan chu hung nommo jing. Chuchun, kahung doh in, kaloinu ahin, kanaonu ahin, Boinu ahin, Chongsite nupa ahin, amaho chun ipi asei dem ti chu, kot phunga chu nanga le lu, kasei ding chu, kahophul dan chu, hilai le lam khat vel a kikah amahon, in pu langa ngau, kei asung langa result kahin hetna kahung doh. Nop kasah lou dan dan chu kahinkho a dia katu kha la a. Nommo loi tah khat chu ahi. Hichun kahung doh in, a result chu hiti tin um tai kati ahile. Hichun, amaho in jong, ipi bai sei ding ham in lang che phot phot ute tin. Doctor pa koma chun, lou request in kabol in, ipi jongle lou themkhat beh neijih peh lou, kanu iti kakimutopi ding ham kati. Phai langa che ding nati uva jongle, a cancer jenna ding chu um nante ahivangin, na hi, na i hoilai che jongleu chun, nabol hi, nabol hah behseh hi, mabol leu chun a stage hi, hichan nalhun lou ding tin. Hi houin a jong kasei tan, kakisihna len pen chu kanu adamlou kahet uva, hiti doctor mi jen le le ho check up, test jong bol louva, hichi hinte, hichi hinte ta, asei hen ho kana pui, kana pui chun, hichi stage lang eilut kha hi kabol khel den tah khat in kagel den ahi. Hiti chun, result ahung kihet in, in langa kahung uvin, doctor pa chun lou themkhat eihin jih peh uvin, hichi chu themkhat lungdamna ding eijih peh u ahivangin, in lang kalhun uva chun lou thupi tah dan explain bol ding chu kakijil tan ahi. In kalhun in, hoitah in kakigong in, henu, hichi hi naneh a le nahung dam jeng ding ahi tin jou tamtah kasei in kanu ka, ahivangin kajou sei hi chu keiman kahaipoi. Hah kasah doi tah khat ahi. Hichun, insunga kahung lhung in ka u te ho, kajite ho, hichun achom lang khat kakou khom in, hichi hi, tin kasei uvin. Chuphat chun, ka inkote jong, tangkho ngai abang jeng uvin. Het dinga chu, kinga lal. January, February, March hung hita. Hitia, thil umdan ho hung kihet dungjuia, hahsa tah a kahin het lah a. Hichun ajen ding dan ho chu kasei khom khom uvin, hitin doctor pan asei tan kati uvin. Ngaidan kahin sei khom uvin, koimacha ikioimo lou diu hiche chungchang a hi. Ajouvin kapalen in, apoh lou ham, lupna a lup lihsah u ham, ti bon a hi kangaito na um e ati chu. Henge, keiho jong hin. Hi mi het dinga chu hitabang chu ahi. Ahivanga chu kagel uva hi, chau chana bol ding kati uva hin, doctor pan, Doctor Jamkhopum in, hita chu sei phat chun, ka inkote, ka insung mi ho hin, ahithei ahile, mun khat a chun lungdamna dingin puite u hite ati uvin. Ahile, insung kakihou kit uvin, company lou ho nehsah jeng u hite. Abang loi in hiche last stage ho jong chu adam e ati kit phat. Company lou ho chu kanehsah uvin. Hapta ni kanehsah uva le hah la lou hung lel lha kit tai. Chuphat chun, adang khat a kabol kit uvin, doctor, lou le ai sem ho hin, hiche ho sanga chun keiho lou hi, thinglhang pa lou hi nehsah le hung kikhel vang ve ding tin. Hichun kana bol uvin, kikhelna um talouvin, achaina pen in, tua stage hung lhun ahin, ama mama in, gincha imacha lou ni nehsah ahin, genthei um behseh, akhat toh, a ipi toh, katahsan jou lou, hiche sangin, neh dinga pha nasah sah ho chu, ni nehsah uvin nung musel in um tang kati, ati. Chuphat chun ama in asei dungjuiyin, keiho jong kakihouto kit uvin, koima ikioimo lou diu. Ka un jong keini oimo lou ding, ka naote jong koima ni oimo lou ding u. Test na result, Babina, Manipur a dia sangpen, tengle CT scan ahin, tengle X-ray ahin, ima jouse test jouse kibol tai, akihet nunga, hitabanga kibol ahin, ikioimo to lou ding u ahi tin, kioi tah in, hiche ho, company lou hen lang, thinglhang lou hen lang, hiche ho kabol uvin, huhdoh jou ahi talou jeh chun, tuni nikho in hichan hi akilhung in, kioi sen, achaina a, sun le jan hin ei mu lou kha in um geh in tin, ka naote ho ka sopi chengse hi, kabonchauvin, tou khovah vah in jan hi apat a chun, ka ngah ngah jeng uvin, ajou kha talou imu lou kha in, kichai khan tuta kagel u. Ka um u chu, tujan jong ka khovah peng u. Jingkah pung 8 makhai lah in ka bepa, ka insunga ka nu nao nei ding ahi jeh in, hung vang vei ta din tak gangtah in kou phat in, ka che le, ka u, ka sopite sese chun, in jui kit un, chomcha khat ka um uva, chikah a chun, gangtah in kou, ka hung lhun a le, akap le amau na thum jeng uvin. Chulai tah chu phamo kasa, hahsa kasa mama jeng. La, ka laina in apet lai tah a, chuchan thing a nei dalhah lou. Ka dalhah, chomcha ka kihei mang tah uva hitia na um jeng katin, laina tah in ka kap un. Achaina chun, ka mitlhi ka kithih hul in. Tuni nikho in, hiche chungchang chu, kijih talou ahi jeh chun, thu chu, adihsah na, anang hung khom u le paite hon, ka nu kijen dan chungchang le adinmun ho chu, le themcha khat ihet ding u ka nop jeh a chu ka hung vel ding kit ahin, sei kilom le kingai ding kit ahi. Nge, kipa me. Tun program abana ena chan lha diu ahitai. Village Authority te phat kanpi lama hi item achaina tobang hung hi ding ahitan. Amaho phat kanpi. Amasa in, tuni nikho a hung kalson nu le pa te ho, dana chung hijongle, Alphainu khosung minin, nabonchauvin Pathen minin kipa thu kahin phong e. Tuni nikho hi mi tamtah a dingin kipa nikho hinante hijongle hiche keiho kho ga kileng Alphainu khosunga dingin, kaman nau, kalungjin nau nikho ahin, hichunga phat mantam tahtah nahin dalhah uva, nahung op jeh uvin, avelin kipa thu kahin phongin ahi. Hiche tuni nikho a eidalhah nu, inu ipiu hi, ahinkho thusim chu tamtah ina sei tauvin, aphatna jong ina sei uvin, achih dan jong ina sei tauvin. Mihem chu koima aphacham kim a kium pon. Ama jong masanga ding hon asei bang uvin, aphat louna jong ana um inte. Hijongle, mihem mitmu a ga vet thei dinga chu, measurement kileptoh le aphatna hi atam joh jeh ahi, aphatna hi hatah a kisei ahin. Khosunga hin ama hi injo a sei bang uvin, phat sot tah hi ahung dammo tan. Kei hi hiche khosunga kaumna hi anai nalaiyin, kei um sunga hin, kahung til a chun adammo naipon, khosung hi ahin chun jin, ama hin insung ho hi, insun ahin, ahung vahle jin sun hihen lang jingkah hijongle, adam popo a le chun, niseh hile, akhosung hi insun a hi achot ji ahi, hiche hi ama phatna khat, keima mitmu tah a kamu ahin, adang vang chu kasei thei hih e, aphatna jong, aphat louna jong, akimu lou jeh in kasei thei pon, hichu ken apha kasahna pen ahin, ahung dammo a konin, khosung hi athomhao mama jengin, hichu ama chunga kaga sei thei hintin, Chujongle, chujong, ama hi mi vangpha tah ahin, lha thum lang hi lupna chunga lum ahin, achate, atute, amoute hi ajen ding akichu tho uvin. Amoute hi mi kon khat chu chapang cha kihi jongle, en jong imit a imu, ibil a ijah phat, tehpi tehpu, athi ding kon a eh bo nom lou mou tamtah um ahi. Atehpi, atehpu ahung dammo a le, adammo gavet ding jong, ipi ti ding ham, jachat um lou a, namse a koi thei mou tamtah um ahi. Amavang ama hi mou li, achate a dinga mou li, amou li aum uvin, phatesel in niseh le asil uvin, a eh abouvin, ajun abouvin, anam imacha umlou. Lha thum lupna chunga alup vanga chu imacha ina ga himna ding ti umlou ahi. Hiche hi amoute ho kapachatna tah khat ahi. Vetton thei tah mou li akinei jeh in, mi vangpha ahin, achate ho jong neilou chagate akihin, kahisap jin, hitobanga anu angailut u, ipi ti ding ham, adu khat ga chohpeh ding chu, ama sakhao a, a pocket a umlou jongle, mi khat a ga bat a ga chohpeh jeng ding ti chu ahi. Achate ho jong hi, anu angailut dan u hi, ivetna le vetton thei tah ahin, tunia hiche insunga thilsoh hi, ahung khom mipi mou hihen lang, cha kihi hen lang, pasal kihi jongle, kijilna thei tah ahiuve ti chu mipi masanga kaga phondoh ahin tin, tuni hin phat jong ahung sot tan, Village Authority in khosunga, khosung lu, kaluchang u, ka inpi nu in eina molemsan tah jeh in, keihon jong khosung min in ama hi ka it uvin, ka laina uve, ka ja uve ti vetsahna in, khosung min in Village Authority a um sun hon pon khat hin pu uving katin, hichu keiho phat kaman nau achaina hinte, seikhel aum le kingaidam u hite. Tuhin Village Authority ho a um sun sun chu hung uvin lang, ama jabolna in pon chu ga tom u hite. Khanglaite jong than lam akichai tai ti thu akijan, hiche program jong hi achaina mong mong hita ding ahin. Khanglaite ho, gollhang ho chu amansan ana um uvin lang. Tua hi Pastor pa in, in muna kona lhahdohna kin toh, thivuina kin ankop ding hung hin tin, ankop ding ti chu. Tua lhahdohna pa hi aman phat ahin man ahile, thivuina pa toh aman abona ahin chepi ding hung hitan tin. Hiche thi igavui jou phat ule, an neh taona jong hung hitan tin, in langa hin kisuto kit u hitin, taona iman uva ahile, hichea chu taona mang dingin area sunga upa pa hena ama taona mang dingin, hiche than mun lama pat a hung kile kit phat ule, an neh a kon taona jong hung hi pai pai dingin, insung mite lungmon lunghempina jong hung hitan tin, hiche chu upa hena phat nan lah ding hin tin, chuteng le, tua hi in muna kona lhahdohna kin hi area pastor pa phat kahin pe ding, aman thivuina phat chan geiya phat ahin man ahile, ama tidan dan a iche diu hung hitan tin, ama phat kahin pe e. Kipa ume, phat jong sot jep jeng tan. Phung li le akeh lam hung deh chat tan, ahinla, apoimo le khoh keu se asei lou phamo ho, asei ahi jeh chun, langkhat a kipa uvin. Tuni hin lhan lama vuina pa hi, lhan lama thu jong kisei tapon tin, Bible chang isim vai kavui le kichai jeng ding ahi. Hijongle tua ma lhahna ding ahi jeh chun, lhahdohna ahi jeh chun, neocha khat houlimna chu anei nom in, tuni inu ipiu chanchin iseinauva, biodata alou a le astory iseina ho kavetna le, kalungthim khoi khat a minu te ho jouse nakhoi kha lou, nakhoi kha diu katahsan in. Hiche ho lah a, ahung kisei ho jouse lah a, nute ho jousen in lama igel diuva kadei chu, khatna a, kidong henlang le ipi sei diu vem. Chate ho jouse houin kaiya akim lou le hol hol jeng minu, nanom soh kei nadiu vem nute ho? Acha khat umlou a le, achunga action bol jeng thei minu, Bible toh kitoh a na atoh ahin. Hijeh chun acha ngailu chun mol ajep ding ahi. Mol ajep lou chun mol a-it joh, acha sanga a-it joh ahi ti ahi. Tunin minu te hon hiche hi poimo mama jeng inu ipiuvin nabol ana hi jeh chun, hichepa hi chate ho khohsahna pa, tonsot gam a dinga apuilutna pa chu ahi jeh a chu, nute ho jousen hichepa hi kichin diu kanom in ahi. Abolna ho jong ibol got diu ahi. Anina a, lai thusim kisutna chu kavetna le, ataona chu 2014 a kona ataona, August chu, jingkah nilhah ataona chu, Pakai, Pata chenna ding gam neipen ti ahi. Tunin Pata chenna ding khosung lungmong tah a chenna ding nathum chu alolhing tai. Tunin inu min athum a ataona lolhinna jal a, khosung le houbung mi hijat in um thei u hi, iti loupi hitam. Tunin Village Authority ho ahiuvin, haosa ho ahiuvin, houbung ho ahiuvin, inu taona August jal a chengkhom thei hitauva le, tuna Pathen lungdei lou bang hinkho iman khah uva le thil kichat um tah ahi, ti jong kasei nom ahi ne. Hijeh chun inu min ana thum, ana thum, ana thumdoh chu, tunia hi eihon jong ama khonung ijui uva, Pathen loupina dinga hiche gam le go hi, houbung le, chuteng le khochen inchen, Pathen loupina dinga ichen khom pau hin, Pathen loupina nasatah a idoh sang ding ahi, ti hi kasei nom in. Hiche ho lah a hin, vailhahna kit inei diu ahitah toh kilhon in, Pathen lekhabu theng hin sim inge katin. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkham a na um louna dingun, aimumil te ho thudol helou a na um ding kanom poi. Tuni hin, kinepna bei midang ho ati teng le tahsanna neilou, Jesu Christa neilou, Christian lou, thing le song ho, ahilou a Christian hijongle Pathen a, Pathen tahsanna hinglou, ama deibeh ma hinkho mang ho, chonsetna khohsah lou ho, hiche ho chu kinepna bei. Amaho kinepna chu tonsot gotmun a kinepna ahitah jeh a chu, kinepna bei midang ho banga na um louna diuvin, aimumil te ho thudol na hetlou diu kanom poi. Tuni inu chanchin isei tauvin, Christian hinkho mong mong Pathen lungdei ahi ti pa hi Bible toh kikalna umlouva athusim a story ho kavetna le, moute abol phat, ngalvin abol phat, atu achate abol phat, tuson 20 am, atute mi 20, tuson thum amuna alai. Chubanga chu ama kum ko, kum 70 lhinga lhingset a Bible kikep dungjuiya eidalou u. Bible thupeh ho le, aji jong aja, achate jouse jong akhohsah. Hitobang minu chu Bible toh kitoh chet ahi ti kaseidoh nom ahi ne. Hijeh chun tuni hin apoimo mama jengin, aimumil te ho thudol ihet lou ding kanom poi. Ama jong thutanna a vang ding ding ahi. Phat khat le thutanna ding teitei ding, nang nadin ding, kei jong kadin ding ahi, ama vang chu. Ama chung thu kitan ding hi athusim kavetna le, themchanga loman ijat amu ding ham ti thutanna hi maithei ahi. Nang le kei thu eitan diu vang kahe tapoi. Ama chanchin ama chungthu vang hin chu kipa man ijat le mu thei ding ham ipi pi ham ti chu hi dingin ka tahsan in ahi. Hijeh chun tunin i pau Pathen loupina i peuvin. Bible chang adang a sei talouvin mun khat ga sim katin chule mihem te dinga khatvei thi a chu jou le thupanna hung um ding chu gotsa ahi. I bonchauva i thi ding u phat khat le thutanna nang le kei chunga Pathen in thutanna nei ding ahi. Atahsan ho jong i thu kitan ding ahi. Ajeh a iti bang uva chu chonphatna hi a thutan lou ding hilouvin. Hijeh a chu i chung thu kitan in tin toh man alou le chonphatna migilou ho thu hilouvin, lhangpi thokitna tho ding ho hilouvin. Amithengte ho, ama koma che ho jouse thu jong kitan ding ahi. Amavang hiche ho jouse chu toh phat man thutanna hi ding bou ahi. Thilpha bolna thutan man hi ding ahi ti kasei doh nom in ahi. Hichan chu hin tin, tuhin an bol diu toh vale, tahdohna kin nei uvin. Ale, itouna cheh uva thipbeh nam teuvin, inu tuna hi Bible in eithupeh dungjui uva, mithi le mihing umkhom theilou. Ngai le jongle hen, insung mite hiuvin, houbung mite hiuvin, khosung mite hiuvin, alung toupipi jongle, nisom toupi jongle hingdoh talou ding. Hijeh a chu tunia hi kikhen teitei ding dinmun, amavang ikikhen nau hi phat khat le Jesu Christa masanga ikimuto kitna ding ahitah jeh chun, insung mite lhasei jongle, lheh jongle hen, tuni atoh phat dan le achon masatna ho jouse thilpha bol ho hung kisei ho, kei vang kalung among kei kati ahi. Insung mite lhasetna gel pou tin, kipapi u tin, ama bang bang ihi got ding kanom ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen Bible in asei bangin, leiset a kisem ahin, leivui chu leivui a kile ding ahi ati jeh chun, tunin ngai le jong hiche insunga neh le don ijon khomna ho, alou le lupkhomna ho, ikihoukhomna ho jouse hi, ikoma kona potdoh teng le aumna mun jouse Pathen lhagao in hiche in mun hi umpi hen lang, lungmonna eipeh hen lang. Chuteng le ama jong minu te ho tamtah in ama thusim kisei a kona hi hinkho kisem phatna le dinmun kisem phatna nei theina dingin ama thusim kisei ho jouse phatthei eiboh peh uhen. Tunin inu Hinkhonem, nangma hi Bible thupeh dungjuiya nakum jong lhingin, nabol ding natoh ding jouse tongchaiya, tuna pa thutep dungjuiya nahinkho hanmol a vuilem dinga, leiset chu leiset a kisem chu leiset a kile kit dinga Bible thupeh ahin, phat khat teng le Jesu Christa hung teng le ama mithengte lah a na a hanmun a ngahdoh ding le hanmun a thoudoh dingin, hanmun a vuilem dingin, hiche insunga konin keima Pastor Seilun Singson in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Pathen koma taona mang kate. Ka Pa Pathen, nalungsetna jal in he Pa, mihingten adihlouvin gel jongleu nangman thilpha neibolpeh u ti kaheuvin namin kathangvah in ahi. Mihing lunggel in vang lhaset aume. Ahinla kanu chanchin le atohna ho kangaito uva, thusim ho kamu teng kakipah behseh in nakom kipa thu kasei in ahi. Tunin ama chanchin a kona mi nung tamtah in chate ngailutna, jite ngailutna, jabol ding dan nangma thu toh kitoh a hinkho mang thei dingin athusim kisei ho jouse nangman phatthei boh in tin kataovin ahi. Tuni hiche insung dalhahna dinga aneh adon, alupna jalkhun ho, chuteng le aumna mun jouse, tu le chate, amoute ho, chuteng le ajite ho kiti henlang le chate tute ho jouse dinga, hikom insunga khosatpi ho jouse lunghel le lhaleng vai a um ding ahiuve. Hijongle Pakai Pathen, nangman na Bible kavet uva le lhamonsah achom nang kapeh ding nahiuve. Hiche chu vannoi mi peh bang ahipoi natin, hiche lungmonsah kidang tah nangman Lhagao Theng bolpeh na chun, Hiche insung nangman lo ding, nangman umpi, na insung mite lungmonna pen ka tao pe e. Pakai, tuhin lhanmol a vui len dingin kan pe doh tauvin. Hijeh chun hiche insung hung kikut a kona, lhanmol a ma jong kitup tah a nangma loupina dinga ka vui lhah theina ding uvin. Na lungsetna ka maban ka program ho jouse na khut a eiboh un tin, na khut a kilhan in. Pakai Jesu Christa mina ka lhadoh u ahi. Chomcha inu jana in Pathen thutheng hin simdong katin vuina kin nei hitiuvin. Ikichai teng ule in lama Pathen lungsetna vang kile thei dinga Pathen in eiumpi ding ahi jeh chun Pathen lekhabu theng simin kate. Chutobang ma chu athi ho thokit jong hiding ahi, mun mang thei a kitu ahin, mun mang thei lou a kikaithou ahi. Tunin inu hi mun mang dinga muchi kitu banga kitu ahin, phat khat teng le mun mang thei louva, van louva kikaithou ding ahi. Hijeh chun vo thina najona hoi ham, vo thina namile na hoi ham. Thina mile na chu chonset ahi. Chonset thaneina chu dan thupeh ahi. Ahinlah Pakai Jesu Christa vanga jona eipeuva Pathen chu vahchoi in um hen. Hallelujah, Pathen loupina chang hen lang. Pathen lungsetna vangin tunin inu hi mi vangpha ahi, sopi u le naote ho. Mi tamtah lhasei jongle kei vang, i vangpha ve katin ahi. Hijeh chun hikom lhan muna i vui lem thei mi jat jat kikhop khom thei Pathen loupina i channa u hijeh chun. Tunin, hikom a ho jouse leiset tahsa thil a i kimuto nau, amel i mu lou nau atopna ahitah jeh chun. Ama i lemna, availhah nau le, alou le chibai i boh nau, tonsot gam a i kimu thei kit a seva dingin. Hikom lhan muna hi koidoh ding hita jin, vailhahna jet lam cheh chibai ga bol ti ve. Ale, tuhin, i sopinu, inu, ipiu, Lhingkhoning, nu Lhingkhoning hi, hikom lhan muna Jesu Christa na mithengte ahung la a rapture la, hung thodoh uva, hung kou kit kaseh uva, hikom lhan muna thodoh kit dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Leiset chibai bol nom jousen jong bol tiuvin, bol ham anin vui pen la, avui kan la sa tiuvin, isa sa tiuvin, vui pen kan te. Tiang la kai na tiuvin, mo to. Kipa umin, gol ho, thachol tah a lhanmun eiloi peh ho. Muilemna kin einei peh uva thachol tah a panla ho jouse Jesu minin kakipana kahin phongin ahi. Mrs. Late P. Lhingkhoneng Haokip, apen kum 1953, athi ni tarik 14 lha 4 2023. Hikom lhanmun ahin Pakai cross kikhetbehna cross mangcha in ama hi Pa Pathen minin ivui tauvin ahi. Hitoh kilhonin, hitobang kin loupi tah eibol jouse jah uva, i Pa Pathen koma taona hin mangin katin, ibonchan Pathen jana in nasing utive. Ka Pa Pathen, nalungsetna jeh in he Pa, tuni hi mihingte ngaito in vang, thi dinga jong kana gel phah lou u, natna tamtah, thohhatna tamtah, pi phat sotah nathoh teng le, tuni hitobang lhung inte ti hi area mite jong kana gel pouvin. Hijongle nangman thil nagon jouse apha dinga nagon ahin, namite hon kahethem thei ji pouvin. Tuni kanu kapiu, Nu Lhingkhoneng, eidalhah nauva, nangman mithi le mihing umkhom thei talou dinga neiseipeh u hitoh kilhonin, leiset a kisem chu leiset a, leisoh kit dinga, vutsoh kit dinga nangman neithupeh u ahin. Tuni hikom leimun, hikom lhanmun ahin ama long kahin vui lha tauvin, Pakai, lungset tah in hikoma lhanmun hi, insung mite, khosung mi, houbung mite, agam ho jouse a dinga lhasetna lakana mun hilouva, nangma loupi kiphondohna mun ahi theina din phatthei boh in tin kataovin ahi. He Pa, tuni hin mi tamtah in thina chungchanga cross jong hi ima gel louvin amin chonse ho kikhetbehna cross ahi. Amavang nangma huhdohna cross ahi jeh in, hijeh chun nachate neihuhdoh jal uva hiche cross hi nangma melchihna kahin tun u ahi. Nangman phatthei boh in tin kataovin ahi. Pakai, tuni kakin ho jouse abula kona neichaisah uva tua kakin ho chai thei a kile thei dinga neikoi jal un namin kathangvah in ahi. Eingailu uva, achapa changkhat in le la in solpeh uva i Pa Pathen le eiho jouse dinga hung kipedoh a, cross a geiya thina hung tohpa i Pakai Jesu Christa tonsot hinna eisempeh uva, ama mun semjon thei dinga eisempeh pa i Pakai Jesu Christa koma chun loupina ho, chai-atna ho, vahchoina ho jouse um kumkho hen lang. Muntin le gamtina lusunna in, alouva le lusunna lhanmol a um ho jouse le, hikom Elphainom lhanmol a um ho jouse le khosung mite ho jouse chunga hin Lhagao Thenga kona lungmonna lhamonna chu tule ilou va hin eiumpi jingjing tauhen. Iboncha che ta ti le, gol ho an se mai ti ta. Hingkhoni hi, akum in kei sangin adong jon hijongle ka u toh kichen jeh in ka u nun apangin. 1967 kum lai chun ka nungah ka gollhang til lai u ti ding hin tin. Aju sun chun achate hon jong ahin sei tauvin, houbung kiphudoh til a pet in, nu le pa doibom noiya Pathen oi dinga um hi ahahsa ahi laijin, Pathen lungsetna jal in, Pathen thu hung lut til toh kilhon in i gam uva. Pathen oi kiti hi juni khang lai ahi jeh in, koimacha jan u mun um um hih in. Chule adeh chana kihona Bilkhului hi, tuhin naicha khat dan in akihen, hiche lai phat chun thing le gam le go, kol le mum lah ngan ahi toh kilhon a. Nikhat a hi phai a kahung u le Moirang Bazar hi kahung lhun jou nana u. Ajing le kakai uva thai ni le kile kahi uvin. Tuhin nikhat in jong matah tah in ahung kile uvin, in ale lhun kit tauvin, akeng jing jing uvin jong gari hilouvin. Hiche lai phat chu ka nungah ka gollhang lai u ana hi toh kilhon in, gentheina hahsatah kana toh uvin, kana chang uvin. Sum le pai jong akinei jou pon, jo ding pai ding jong aum pon, gamthip gam thunom, imacha thu hahsa ading dang aum pon, nilhah le nute paten ju akhom uvin, lamkol abol uvin, nomtah in hinkho amang uvin, khanglai ho jong chu ipi ti ding ham, khomtho tah in phat ana kimangin, lenkhom ima Christmas kibol jongle, ka nungah ka gollhang til lai u, ka Pathen oi til lai u ti ding, houbung ka phu til lai u chun Christmas hi lhang ba ding ho jong hi jubel kana benpeh uva. Amahon ju achep toh me le bu ihonpeh uva. Chang chang jong kana don uva Christmas kana men u. Jan thum hah lou chu nungah gollhang hing louva kana kigel lai phat u ana hi. Hitabanga hinkho hung mang chu, ka u toh hin ahung kichengin ahile, a history chu akhenkho thusim u chu achate a konin ija tauvin sun chun. Demkhongam nu hi, apau toh ahung kichen chu 1971, 72 ti lai chun Demkhongam sen til lai hin Lenmatalen pumpi tin ana kiminvo in, langkhat khu Tuilaphai, langkhat khu Thenjol, langkhat khu Naijang khan Henglep, langkhat Kolchung, ta khu hung kile hung a hiche va Chingphei kiti lah hi ahum hiche sese hi bil khat ahi. Ka kipun khom uva hi. Hiche lai chun pastor li meimei na pu ve gamtheng chu ti chu. Tuhin mi 13 in apu uvin ahi. Mi li meimei pastor in apu lai ahin, kho jong neocha cha hin mi jong alhom in, ami tamlouna mun a Christian jong alhom thei mama in. Hitabanga chu hahsatna ana lamjon hahsatna lampi jong kivat behseh lou ahi lai a chu, tua hi Women Department iti uvin hiche lai chun, Women Society tin ana kiminvo in. Hiche lai a chu akho akho a hi kholhing dom ho chu, mi ni member Women Department a chu khoneo ho chu mi khat. Ana hi jeh chun kigamlat khompi gam a gamla thei ahi jeh chun Nabil khului a pat a khu Thenjol a khompi manga kache diu le khun jan khat kagel u le kilhung lou ahi. Jingpi kei a kipat a iche ahile. Ajing le jan sun phat kilhung na khompi mun ding chu kilhung na. Hiche lai a chu numei member a ana pang ana hi. Milhom toh Kulhingngai loi upa rom khat hi toh, ama hi member ana kai in. Ahivangin achasen apu in, ana pang tuntun in hiche khompi member lhunkimna, khompi masanga nikhat a kilhung masa mun a chun, ana che jin. Hiche ho chu ka ngaito a kahile, tulai khompi che dan ho le, tulai palai khompi i che dan ho le, i kimanchah dan ho hi, keiho phat lai khompi member ho chu toh, akikhe mama in tulai in vang. Hitia chi le va le ho jouse chu koima kenga lam jot um talou. Gari neo keng ni ni ahi lou ta jong la car jeep kiti ho a. Ami mo pen le avaicha pen jong passenger tamtah chi. Hiche jong chu passenger ang chu chi nom kit talou, reserve ma chi ki. I Pathen oi ve anom thei mama tan. Keiho phat lai chun teso houlim kitho le. Tulai hi khangthah ho, tulai a ho hi, keiho khompi chena ho a chun che ding hileu chun, na chena diuvem ti ho bang hi kagel in. Kalung jopi pouvin ahi. Kenga lam jot ding mong mong hiche va pet Bunglon chana jong hi che ngap talou hi, i keng uva. Loi lam kona jong reserve min kache uvin, keiho khu jong hi. Chule, Ningthi Chingkhothai jong reserve ma kache uve. Anei anai, mai mai kou le kija ahi ahivanga, gari apui lou le khompi a che lou mai. Keiho vang chu jan khat kageh uva ajing ani ni ni a jong chu, Vailhun phat a kilhung jou ham ham. Longkai a nungah ho e. Pon apu. Gollhang ho chun nungah ho chu pon kipuhsah intin, alel lel nauva, alongkai chu in kipu kit intin. Leikai liva khompi ana kiche a, genthei tah tulai banga hi kengchot jong kinei lou. Aduh ara, akengchot jong chu kijuh a, kachoh jou lou hi, akijuh jong, akijuh lou ham jong kathi hi. Kengchot jong hi tulai in, jakhat a ichoh jong le kum 5 kum 6 ibu jong le sim mong mong lou. Thing song ipehna jong le amu jong phon lou liva lhou thei nei. Hiche lai chun swastik akitin thinglhang a kajah pen u chu. Atanal dan dan chu kum khat bang ibu ahile, ilho nal ngal ngal le, iluchang a kichu jing. Hitabang nal kengchot ho chu kana bu uva, khompi kana men uva hi. Hitabang a chu genthei hahsatna mun a, panmun ana nei, tomngai tah a achasen toh, lamgam lah a, ana vah a, ana che, minu khat ahung hidoh in ahile. Tuhin Pathen in, ma ihin pui uvin, ikhentou u le, vannoi leiset khentou hin, chaga pen kei jong ikhentou sah in, nangho jong ikhangtou uvin, kei khat lou hi, inei igou umlou kikhangtou hita chu. Inei chu umlou, ahivang akhan a kikhangtou. Ahu ho jong ichunga um deh lou, avai ho jong ichunga um deh lou, athem ho jong ichunga che deh talou. Ikivonna le, khatcha kivonna hi thal tha um talou. Second hand ngen, kum 10 i-ah jong le, se mong mong talou. Hitabang ngen a ikivon phat uvin, avai pen jong, aho pen jong, ikibang soh kei tauve. Hiche va hin, aho ho sang ana vai ho hi, achan kang jon a um tan. Leiset khen dan le, kaphat lai u kangaito a kahile. Kipa um kasah mama chu tunia ikoidoh nu hi, atomngaina ho, chule, apotthona ho, Pathen in ma ahin pui a, kum 71 vel hinkho ahin men a, hitabanga Pathen in tunia atu acha amoute mukim keiya ama koma jong kana seijin. Hitabanga lolhing tah le pilhing tah a, a insung, aralhah hi kei jong, anaopa jong kalhamong in, chule acha, kachate, kamoute, katute ho jong lhamong untin, lungmong untin, Pathen in, kum 70, kum 80 ta Bible a mi hinkho khat ding aseina a khun, 70, 80 chu mihem hinkho khat ding in asei hi. Hiche khu ivet na hile ama hi, athi pha mong mong ahitai tin kalah in. Insung mite ho jong ilungmon mo lou diu, chule ithomhao lou diu jong kaseidoh nom in ahi. Adam louna hi asot tan, akiboipin, angahna jong um thei tapon, apetna jong um thei tapon, ken jong, kana houpi jin, jani khat vini chun, jingvai chun alupna a. Nang hi ipi nagel hitam, katin kahile. Amoute koma, napau chu cha hin sunpeh uvin lang, kahoulim ding. ati, ati, ti uvin. Ahile, ama hi, anetna hi, malai pu Sonen, abang le kanetna hin, ilupsah in, abang le ithoudoh in, abang le itousah in, ati hile, anetna hi, alungthim hi kichim lou. Asei ban dinga gon khat, asei dinga angaito khat chu, chomlou kah le sumil a imu jing dammo khat anei in. Hiche jeh chun asei man tapon. Ajing in kache kit in kahile, khosung hi phatechan ahin puh ding ahi, atin. Tuchan kapu hi phamo nasah ham katile, idonbut kit in ahi. Asei nom hi atam atam ahin, ahivangin, numei jo ahi, ka unu hijongle, aman jong heu itin, kei jong hin heu kati thei pon. Ajeh chu, inunga igol lhen a pat a, aman heu iti tou peh, i u toh hung kichen vanga chu, ka unu dan a um vang ahi kei jong hin. Asei a kapi dem ngam nu kati hi jeh heu hi mi lah a ti thei talou kahi. Ajeh chu, khokhat na mun chom a hung hile chu, tulai hin, mi upa ji ahi pouva ahile, anaote aneo pen gol hon jong, abana popo chu, achung, aji noiya sese chu, amin in akou ngam in. Kholgam ahile. Keiho chu khosung khat kicheng kahi jeh u chun, aman jong alheh thei tan, ken jong kalheh thei in. Pendol a ka u ji ahi vangin ken jong, amin a kana kou, kasanga rong jo, aman heu iti ahi jeh chun, heu kati thei lou vangin aman heu itin, tuni chan geiyin, athi ni geiyin, kakoma hin, jana neitah in anao jo hijongleng, ima jousea jong isungin, ima jousea jong idongin, ima jousea apau damlai a jong keiya kingai ana hipeh in. Hijeh chun tuni geiyin, isungin, ima jouse hi alungthim hi tamtah hi seinom ahin. Hijongle numei ahi jeh chun akijatina jong um hintin. Chule ipi ham anetna in, ajo behseh phat na chu alunggel sei dinga gon ho chu sei thei louvin, idalhan ahile, kei jong kalungthim anom mo lheh jengin. Ahivangin, tuni chan geiya Pathen in ma eipuiya, insung khosunga, chate, moute, tute ho lah a kei jong sei thei a, chule bol thei, chule ne thei don thei a ka um thei hi kangaito le kakipah e. Hijeh chun alung chunga hin, tuni chun phat chang jeng lang hileng, alung chunga chun ningen sen ho hi, hiti ding ahi, khati ding ahi ti hi, houlim ding kati ahin, ahivangin alung chunga chun, asei ding, program ahung kino a, ahung kichamval tah jeh in phat kachang jou pon, tun la lung aum tapon. Hijongle, tunia kaseidoh nom pen chu adang ahipon, ka unun eidalha jongle, chate, moute ho, tute ho, lungmong mo hih uvin, lhamong mo hih uvin. Pathen in damna eipeh uva ahile, tehse hon, nalui phul intin, nathah in akhel ding ahi, ati ahi. Hichun, nalui kahi, ahitai, tehse ihung hi phat le. Hia chu, khangthah hon, chate moute hon, tute hon, tohban, nu le pa seiban, tohban, tong ding, sei ding, ne ding, don dinga Pathen in ingense nau toh kilhon a Pathen in imau hin kai untin, bol thei thei, toh thei thei, mabana kisudong louva itoh theina diuva Pathen koma taona mang puma hinkho iman diuvin, kahin seidoh nomin,